Djentis, tudu kabuverdianu, tudu kabuverdianu, tudu kabuverdianu, tudu povu di Kabu Verdi, N sa ben mostra nhos razon di tudu kabuverdianu ma moku ku mpd ku tudu. Moku pa vota na Francisco Carvalho. Tudu militanti ku noia ku studu, ku Rui Semedo ku tudu, ku Julião ku tudu. Tudu militanti di PAICV ku mai di Nuia, ku pai di Nuia, ku irmon di Nuia, ku, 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 ku irma di Nuia, ku fidju Nuia, ku mudjer di Nuia, ku Skapa, ku Francisco Pereira, moku algen pa vota na Francisco Carvalho na ileison interna di PAICV e ileison legislativa 2026. N tene es vídeo li, N sa spera pa nhos tudu moku algen ben odja. Gentis, ali, N ta fla nhos un kuza. Bu ta ben txora es vídiu li. Si bu ka sta priparadu, ka bu sisti es live li, pamodi N ta ben peza fundu pa nhos pode konprende situason. Sistema di Kabu Verdi é asasinu di povu di Kabu Verdi, di risén-nasidu. Oji N sa ben traze nhos kel, pamodi na jornal, na tilivizon, na rádiu ki nhos ta obi, kel ki nhos ta obi é ka nada nau. Mi go N sa ben mostra nhos pa nhos enkontra spiritu di Deus, purki é Deus ki ta faze vida, é Deus ki kria ser umanu, é Deus ki faze risén-nasidu, é ka ser umanu. Nton, pur isu ki N ta pidi kada un di nhos, Francisco Carvalho é, é, é un obrigason urjenti pa salva resén-nasidu i mininus ki ta nase i ta móre. Nhos ben odja es live, purki é muitu profundu. N kre pa nhos tudu primeru konpartilha Pa tudu mundu konpartilha live Pa tudu mundu konpartilha live Pa tudu kantu di Kabu Verdi Pa tudu kabuverdianu konpartilha live Pa tudu algen konpartilha live Pô kel-li se li na Mérka Akredita, guvernu di Kabu Verdi es staba moku na kadia Ospital dja staba, kes médiku, kes jenti staba na ospital moku Dja paraba tribunal es sta na kadia Ospital dja fitxaba N sa ta ben poi es live li, ok? N sa spera, N sa konta ku prezensa di nhos tudu pa nu ben djunta a volta des movimentu Francisco Carvalho, purki el é uniku omi ki ta muda saudi di Kabu Verdi, ki ta salva koitadu. Nton, djentis, pa tudu mundu konpartilha, sen exseson. Djentis, pa tudu algen ben konpartilha, pamodi kel-li é dimás. Ami di kel-li nunka N odjaba na Kabu Verdi. Kel ki sa kontese li, djentis, kel ki sa kontese li, di kel-li nunka N odjaba na Kabu Verdi. Asasinus di risén-nasidu, sistéma di Kabu Verdi, ospital Batista di Souza. N sa ta ben poi, ma mi go N ta ben abril. Pamodi notísia ta da nhos notísia. Nen pai, nen kes pais ki papia, ka papia kel ki é verdadi, ki é Spiritu Santu di vida. Kuzê ki da-nu vida? Kuzê ki tene-nu nes mundu? Djentis, nhos konpartilha pa tudu mundu konpartilha es live li. Pa moku algen konpartilha es live li, purki é muitu inpurtanti. Djentis, N sa ta pidi nhos, N sa pidi nhos dizimola, N sa pidi nhos dizimola tudu kabuverdianu pa konpartilha es live li. Moku! Djentis, si era nos fidju, sta nu ka staba li na live. Situason di Kabu Verdi, kel-li, di kel-li é pior di ki manda tropa ba briga la Iron ô la Iraki ô la Palestina ô la Ukrania, Rúsia, pamodi kel-li é kes mininu resén-nasidu ki. Ki sai sai di bariga pa simitériu. Sai ku vida, mas matal, es matadu. Kel-la é matadu pamodi sistéma di Kabu Verdi ki é disgrasia. Kel-li ten ki kaba. Djentis, dja sta dimás. Nu ben odja kel live li pa nhos pode ntende. N ta bai pur parti na kel live li, ok? N ta pô-l pur parti. Nhos para li. Xa-m subi-l son. Tudu mundu konpartilha es live li. Nhos manda-l pa tudu grupu pamodi dja es blokia-m. N ka pode konpartilha pa grupu. Gósi dja es blokia-m. Nton, pur isu ki N ta fla kada un di nhos, nhos para di manda-l pa más otu. Ten un lugar ki N ta manda, ki N ta manda pa tudu algen, pamodi el e, pa N fla nhos un kuza. N sabe valor, nhos obi li, N sabe valor di nha kabésa. Ami N ka sa poia Francisco pa ninhun puzison. Ami N ten valores pa N da Kabu Verdi. N ka sa ben entra na jogu, e jogu di asasinatu di povu di Kabu Verdi nau. Purki txeu algen sta pa djobe se puzison, se lugar. Pesoas pobres di spiritu. Ami N sta ku Francisco. Nhos oia prova pamodi ki N sta ku Francisco. Nhos oia prova. Nhos ben obi. Período de 20 dias, 8 Para bebês li. prematuros faleceram no serviço de neonatologia do Hospital. Nhos obi. Muito boa noite, seja bem-vindo ao Jornal da Noite. Num período de 20 dias, 8 bebés prematuros faleceram no serviço de neonatologia do Hospital Batista de Sousa, em São Vicente. Dois pais procuraram. Na período de 20 dia, 8 bebês recém-nascido Móre na Hospital Batista de Sousa. Kanta poi nhos ta odja kel-li. Djentis, N krê faze nhos es pergunta li. Nhos para li. N krê faze nhos es pergunta li. Nhos para pa N pode poi nha live pa N ba ta sisti. N krê faze nhos es pergunta li. Djentis, N krê faze nhos es pergunta li. N krê faze nhos es pergunta li. É normal? É normal 8 bebê resén-nasidu ta móre na 20 dia na un ospital? Gentis, N ta torna ripiti nhos es pergunta, purki menti di kabuverdianu sa durmi. Ami N sta li pa N korda nhos, pa N poi lanpida. N ta torna faze nhos es pergunta li, é normal na 20 dia pa móre 8 resenti nasidu no mesmu ospital, no mesmu sala, no mesmu lugar? Nhos responde-m. N sabe N poi entrevista, pur isu ki N sa pidi nhos pa nhos skrebe nomi di algen, pa nhos tag nomi di algen, pa nhos konpartilha pa tudu lugar, pamodi kel-li, djentis, kel-li é pior di ki covid 19. Na 20 dia, na un ospital, Batista di Soza, pa móre 8 kriansa risen-nasidu na 20 dia. Gentis, será ki nhos sa ta obi? Será ki nhos sa ta pensa? N ta poi es vídiu. Nhos para li, N abri janéla pamodi kel-li kel-li dja tra-m sor. N sa ben poi kel vídiu li ki nhos tudu debe konpartilha es vídiu li. Tudu mundu pa skrebe. Na es vídiu li. Muito boa noite, seja bem-vindo ao Jornal da Noite. Num período de 20 dias, oito bebés prematuros faleceram no serviço de neonatologia do Hospital Batista de Sousa, em São Vicente. Dois pais procuraram a TCV na cidade do Mindelo, embora reconheçam que a situação clínica dos seus bebés era um, frágil, exigem uma resposta porque, como dizem, oito eh, falecimentos é o número de óbitos que exige uma explicação. Olaf Tomás e Elton Tavares têm em comum o facto de terem perdido filhos prematuros que se encontravam no serviço de neonatologia do Hospital Batista de Sousa entre meados de fevereiro e início de março. O bebê de Elton Tavares nasceu a 18 de janeiro com pouco mais de 1 quilo e viria a falecer a 20 de fevereiro. O de Olaf Tomás nasceu a 3 de fevereiro com 850 gramas e esteve na incubadora até 6 de março, data em que faleceu. Ambos reconhecem a fragilidade dos bebés devido ao baixo peso, mas estranham o facto de, num período de 20 dias, terem presenciado a morte de oito bebés nesse serviço. Não tive lá primeiro óbito, que era, era dia 14, e dia 6 de, de, de março não tive o último óbito, que era minha filha. Portanto, é um espaço de 20 dias ter morrido oito crianças de dia 14 de fevereiro a 6 de março. Un odja N sisti ki situason di kes mininu ta móre é un kuza tristi. Mi partikularmenti, nha kre nha mininu, nha fidju, el staba, nu sabe ma mininu ki nase prematuru alvês ta sta altu, alvês ta sta baxu, ma nha mininu staba, xa-m fla, un di kes mininu más spérta la, un di kes mininu más spérta la. Dipôs, un dia pa otu mininu parse ku ku infeson. Elton diz ter ouvido relatos de outros casos de infecção nos prematuros internados, o que o leva a colocar a hipótese de infecção mais generalizada na unidade. Es tenta manda un mininu pa riba antis, antis di un kilu i meiu, pamodi ma li di baxu no sta ku infeson. I si si sta ku infeson, divia, a meu ver, divia ki ti tomadu algun mididas pa kel infeson pa ser konbatidu. Apesar de considerarem que tiveram boa assistência, denunciam também algumas situações, tais como insuficiência de aparelhos para monitorizar os recém-nascidos, falta de comunicação e procedimentos menos corretos por parte de alguns profissionais. Alguns enfermeiras também, que nem todos, né? Que as enfermeiras eh, as tinham telemóvel na mão, depois está bem, só está a pegar aquela luva, está a meter na mão. Ora, quando vou pegar aquela luva, aquele, se tem um micróbio, aquele micróbio já fica naquela luva, porque já vou pegar nele para bem meter, né? Então, mim aquele parte lá, nunca gostar dele. Nu kunpri tudu ki kel kel mididas la i tra anel sen móvel, ma so ki kuandu nu bai la dentu nu ta atxa pesoas ku anel ku unha kriadu i ta mexe na móvel. E, bon, duranti bu sta na kel, na kel sirvisu la, sabendu ki é un situason sensível, N ta kridita ma nen es tanbê ma es ka divia fazeba kel uzu la. Pamodi es ten más kontaktu ku kriansa du ki nos. N odja neglijénsia di pesoas la déntu, sobritudu na kel párti di ijieni i di tratamentu i di nos ki é pai tanbê. I alvês bu ta bai bu ta faze-s un kiston, pesoas ka ten pasiénsia ku e ku splikau. Os dois denunciantes questionam ainda a ocorrência de tantas mortes em prematuros, no momento em que a medicina está tão avançada. 32 ano atrás N tive na mesma situação 32 anu. li na São Vicente, tudo kes criança que tava na incubadora saí que que vida, Inclusive lá mi também tinha um fidju lá que já tem 32 ano hoje. Mas hoje que bo ta pensar que gente ta mais evoluído, bo ta tem mais mais prejuízo. Na situação li no tava gostar de ter um esclarecimento o que que tem vindo te passar lá dentro porque é normal nka ta pô serviço da médica em causa de forma nenhuma, mas que lá dentro ti ta passa algo, ti ta passa sim senhor. Nos nu sabe ma mininu ki nase prematuru já é un risku, é un risku, mas tanbe nu ta kridita tanbe txeu. Na na inovason ki nu tive na parti di saúdi oji nu ta nu ta speraba nu ta nu sa ta spera ma risposta ma ta ser diferenti di kes tempu ki antis ka tinha kes kondisons li. Dizem que o seu objetivo com essa denúncia é alertar quem de direito para evitar que outros pais passem pela mesma situação. O ki N ta apela é ki si pa pa tomadu algun medidas pa toma algun medidas pamodi é un situason dizagradável y dja nu sabe más un bes N ta sublinha isu dja nu sabe ma mininu ma ka ta volta pa nos brasu más mas ki isu pa ka kontise ku nos prósimu. Gentis, gentis, dja N ben pa live, dja N ben pa live, gentis. Gentis, dja N ben pa live. E fla ki pa es situason li, pa ten soluson, pa entidadis ka dexa isu ripiti pa ka kontise ku otu pais di família. Úniku soluson ki ten é kóre ku es govérnu. Gentis, N sa sertu ô N sa eradu? Úniku soluson ki ten é kóre ku es govérnu li. Di kel-la nunka kontise na Kabu Verdi en plenu séklu 21. A 32 anu, sinhor fla, e fla ki staba xis kriansas na inkubadora. Ki se fidju staba la a 32 anu, se fidju sta ku 32 anu djuntu ku el. A 32 anu, bu ta faze-l 2025 pa 15, 2015, 10 anu. Pa 5, pa 2005, 20 anu. Pa 1995, 30 anu na 1993, se fidju staba la. Tudu kes mininu ki staba na inkubadoras, tudu sai ku vida. A 32 anu, el ta da na 1993. 1993, staba 5 ô 6 kriansas resén-nasidu ki é prematurus na 1993. 1993, tudu des sta ku vida y a el se fidju sta djuntu ku el ku 32 anu. Y na 2024, na períodu di 20 dia di fevereiru a marsu, di fevereiru a fevereiru, entrada di marsu, Na 20 dia, 1, 2, 3, 4, móre 8 kriansa resén-nasidu prematurus. Signifika ki na 1993, Kabu Verdi, Hospital Batista de Sousa, tinha midjor kondisons, midjor saúdi, midjor ferramentas, midjor tudu, ki la ka tinha teknolojia, ki ka tinha nada, tinha más di ki gósi, ki é na 2024, ki tudu mundu, teknolojia sa ta txiga na tudu parti di mundu. Signifika ki ouvi un dikrésu na invistimentu di saúdi duranti dimokrasia. I di 90 a 2024, Móre más algen na ospital di ki antis di 90 pa baxu, ki ta ba 1970, 1980. Isu ta dimostra ki pulítikus di Kabu Verdi, Carlos Veiga, José Maria Neves, Ulisses Correia Silva, Es é pulítiku ki fadja na saúdi, na vida di kabuverdianu. Móre más algen na 2000, na 35 anu di dimokrasia ki antis di dimokrasia ki ka tinha nada. Komu é pusível? Ki ka tinha nada, ker dizer, ki ka tinha país na 90 pa frenti es ta fla país dizenvolve. Agora, modi ki país ta dizenvolve? Nu fika ku menus avion, nu fika ku menus barku, nu fika ku menus saúdi, nu fika ku menus bolsa di studu, ki un bes tudu studanti ta baba Kuba, União Soviética, Portugal, França, ta baba pa tudu kau, Tchekoslováquia, Eslovénia, monti di país, ti Merka, tinha bolsa pa tudu kantu du mundu pa fidjus kabuverdianu ba studa. Na Xina, na tudu lugar. Na dimokrasia, dimokrasia ka txiga Kabu Verdi. Foi entrada di bandidus i kuruptu pa disgrasia vida di povus di Kabu Verdi. Kantu nu tinha kes konbatenti di géra di 90 pa baxu, aes, es é ka dotoradu, es é ka méster, Pedro Pires é ka dotoradu. Kes algen ki tinha ménus skóla, nhos obi, kes algen ki tinha ménus skóla, tinha más bon sirvisu pa povu di ki kes ki é Carlos Veiga, ki é José Maria Neves, ki Ulisses Correia Silva. Kel-li é un situason gravizísimu ki inda ka analizadu. Pesoas ki ka tinha skóla tinha amor a povu, tinha amor a kriansa, a idukason, tinha amor a duentis, saúdi, tinha amor a algen pa viajaba entri ilhas, ki tinha barku riba di mar pa tudu kantu. Tinha Djarmai, Djabrava, Djarfogu, Djarsal, Bobista, Son Visenti, Son Niklau, Santu Anton, Santiagu, Brava i kaba tinha tanben Son i Santa Luzia ki nen algen ka tinha, tinha barku ki txomaba Santa Luzia, N ta lenbra, ami N konxe monku di kes barku, pamodi na mai barku ta sirkuladu entri Kabu Verdi pa tudu kantu. Djentis, nhos analiza li, nhos odja. U ki é inkrível tanbê, na kel ténpu skóla éra di grasa. Tinha rifeison kenti na skóla, leiti, bolaxa, pon, fianbri i tudu kondisons na tudu Kabu Verdi kriansa tinha asesu a kumida. PMI éra di grasa. Bu ta baba PMI, ami N ba PMI ku un monti, ami N ta lenbraba, nu ta buskaba siringa pa nu pode fazeba uns kuzas, brinkedus ku siringa. Nton, tudu, tudu grávidas tinha asesu a PMI, di grasa. Ospital, tudu algen ta ba ospital na bika ta sai tratadu. I avion, nu tinha vou di tap ki ta binha pa Sal, nu tinha vou di Áfrika du Sul ki ta binha pa Sal, i tudu vou di Áfrika du Sul, en vez di ben Merka, retu Boston, bu ta binha retu Nova York. Pedro Pires, kes rapaz konbatentis, es tinha un prugrama pa dizenvolve Kabu Verdi. País éra stável na kel ténpu. Tudu algen éra igual, ka tinha riku. Ami, pur izénplu, nha pai éra imigranti na Noruega. Ami N tinha 4 ô 3 inpregada, 4 ô 3 ô más, pamodi nha mai ta djuda txeu algen. Inpregada na nos kaza, ami N tinha un ki é sô pa kuida di mi. Ami N kria mo mininu di riku na mai, má sô ki na kel ténpu nos mentalidadi ka ten mininu riku. Tudu algen ta vive djuntu, tudu algen éra djuntu. Ta matadu un porku ta divididu, matadu kabra, matadu tudu koiza, ta badu redi, ta konpartilhadu pexi, tudu kabuverdianu, ta dadu beton na kaza di algen, na txadinha ô na txada ô na undi ki for, tudu algen ta djunta, ta fazedu kumida, tudu algen ta dadu beton, ta pagadu so kel. Kel mestri di obra ki era pedreru. Tudu povu di Kabu Verdi ta trabadjaba djuntu. Nu ta baba skola pé na txon. Nhos imajina, di Txadinha pa Txada Santandoni, na liseu. Nu ta pidiba buleia na kaminhu, monti karta pa ta da mi. É un, é un, é un avenida di kriansa. N sa fla, kel-la ta kontise na tudu ilhas di Kabu Verdi. Nton, ka tinha iasi, ka tinha, mai ka tinha taxi, mai nen taxi ka ten, nen iasi, nen nada. Nton, tudu era buleia, ka ten pagada. Tudu algen ta trabadjaba em union a Kabu Verdi. Kuzê ki nos pulítikus faze? Nos pulítiku atualmenti, nos pulítiku toma dimokrasia, es mata povu. Saúdi kaba, idukason kaba, transporti kaba, tudu kaba. Tudu kel ki era di povu kaba. I Francisco Carvalho ben surji ku kel Kabu Verdi di pasadu. Francisco Carvalho ka sa pensa kel Kabu Verdi ki ekonomia dijital. Francisco ka ten tempu pensa na ekonomia dijital. Bu ta ten ekonomia dijital sima antis bu ten ekonomia dijital bu ten nha jenti nu ten ki ten un hospital en kondisons. Modi ki é posível Francisco papia Pa oa hospital gosi li bu ten ki paga kama. Pa oa ten fidju. Nhos imajina, nhos, nhos imajina un situason di antis. Tudu mundu, tudu militantis di PICV, nhos larga nuias da mon, nhos larga Rui Simedo, Simedo, pamodi kel-li é un loukura. Nhos odja, pa algen ba ten fidju na hospital, Francisco ki papia, pa N poi nhos, N ta poi nhos gosi li. Modi ki é pusível ki N ta ten fidju na ospital? Algen ki ba ten fidju ten ki paga kama. Si u ka paga kama, u ka ta sai ku mininu di ospital. Ami di kel-li nunka N odjaba na nha vida. I pa ba vizita duenti, Bu ten ki kunpra bilheti pa ba vizita duenti. Kel-li é ki raiu di di duenti propi ki é duenti. Ken sa ta ba sinema, N sa ta ba un show, nen jantar bu ka ta kunpra bilheti pa bu bai. Bu ta entra un ristoranti bu ta kume kau ta paga. Ago pa ba vizita bu duenti, bu ten ki kunpra bilheti pa bu pode entra pa bu vizita bu duenti. Ma si bu ka kunpra bilheti bu ka ta oja bu duenti. I dispos, abo ku ta vizita bu duenti, kuze ku ta leba duenti? Agua. Garafa di agua ten ki leba, pamodi ospital ka ten agua pa pa da duenti, ka ten agua en kondisons. Kel-li ki é prubléma. Pur isu ki Francisco Carvalho fla ki el ta poi ospital di grasa. Gentis, pa un pulítiku fla el ta poi ospital di grasa na Kabu Verdi, é kuza di otu mundu. Ki un bês go nu tinha go di grasa. Modi ki na ospital ten mákina di tak, ago mákina di tak na ospital, un ospital públiku, Djentis, é absurdu. Kel, abo dentu di un ospital públiku ten un mákina di tak, ma kel mákina di tak é di privadu. Bu ten ki paga kel privadu dentu di ospital na São Vicente. Nhos koi pamo Ulisses Correia Silva, kes rapazes la meste pegadu pa sotadu, nhentes. Nhos responde-m. Nhos diskulpa-m, N ser un poku kuzadu, ma N sa ta ser ignoranti moda un kalker algen. Nhos kre pamo kela ke, ke, é moda un pai ta da-u kumida, ka ta kobra-u kumida. Abo bebe, abo gora pa si, pai ta, ta, ta leba pon kaza, bo pa kume pon, bu ten ki kunpra pai pon pa bu kume na bu kaza. Pa bu bebe leti, bu ten ki paga leti. Pa bu durmi, bu ten ki paga kama. Pa bu xinta na meza, bu ten ki paga kadera. Pa bu oja tilivizon, bu ten ki paga. Pa bu oja sinema, é dentu di bu kaza. Abo bu pai ku bu mai ta kobra-u dentu di bu kaza pa bu sta. Abo bo é mininu, bo ka ta trabadja. É sin ki é mesma situason. Agora, nhos fla-m ki el é un ómi ki nhos krê mantê na govérnu. I agora, Nuias. Kel-li ta bai pa Nuias. Nu ta skese, para, xa-m poi. Pa nhos odja. Nunde ki N tene-l? N tene-l. Ami N sabe ma N tene-l pamodi. Nhos obi. Nhos obi ku nhos própi bóka. Permitam-me cumprimentá-lo a si, à Sra. Nhos Ministra e a obi. todos os colegas deputados. Eu ouvi atentamente as intervenções que foram feitas relativamente ao poder central e ao poder local e as suas relações, competências e atribuições. Mas permitam-me, primeiramente, começar pela parte final, em que se disse que o MPD não interfere nas eleições do PICV. O MPD interfere sim, tem tentado interferir em todas as eleições internas do PICV, interfere também quando é, quando se tratam de eleições gerais, mas mais, o MPD tem tentado até fazer alianças para tentar vencer o PICV. E isso é de conhecimento público e notório. Mas felizmente. Nhos obi li, Aliansa é Nuias, Rui Semedo, Julion, Sueco e Fábio, é es ki faze aliansa ku mpd na Asosiason Nasional di Munisípius di Kabu Verdi, ki Nuias, Sueco e Elisa, Fábio, perde na ileison interna na désimu kongrésu di PAICV, ki Izaías y Carla Marques ganha, kuzê ki mpd faze? Faze parseria ku PAICV ti inda Rui Semedo ka ben papia, ti inda Nuias ka papia des traison. Militantis di paicv N sabe ki bo talvez bu sa pensa apoia Nuias ma bu ka tene kabesa na lugar pamodi bo kel 8 mortu li na 20 dia Imajina se bu irmon ba ospital. Bu kre pa fika sima sta ka? Abo, algen ki ta faze aliansa ku MPD, bu kre pol país na mon? Bu kre pol PAICV na mon? Abo é disgrasia ku sta nel. Abo ki dia ki PAICV ta djunta ku MPD? Abo ki dia ki agu suju ta djunta ku agu linpu? Ki dia ki Deus djunta ku diabu? Nhos responde-m. Abo ki dia ki gasolina ta djunta ku lumi? Abo ki é pai dizastri ki bu sa ta djobe na bu vida? Nton, kuzê ki N krê fla nhos un koza muitu inportanti, kabuverdianus, sima sta ka pode fika. Aliansa ku MPD Tudu ken ki faze aliansa ku mpd ten un presu a pagar. Mpd ka ta faze aliansa sen dinheru. Nhos ta atxa pamodi ta votadu na aliansa ku mpd pa ka ganhadu dinheru, pa ka ten interesi pur ditras? Nhos atxa ki povu sta na kel linha la? Nhos atxa ki ospital sta la? Nhos atxa ki aeroportu sta la? Nhos atxa ki portu sta la? Nhos atxa ki universidadi sta la? Nhos atxa ki kuléjiu sta la? Nhos atxa kaza para todos la? Nhos atxa kuartu banhu la? Nhos atxa ki água para todos sta la? Nhos atxa ki formason pa jóvens sta la? Nhos atxa ki barku sta la, transporti públiku? I nhos atxa ki transporti di, di marítimu? Nhos atxa ki avion pa leba imigranti sta la? Nhos responde-m. Nhos atxa ki rabidanti, interesi di rabidanti sta la? Nhos atxa ki interesi di pexera sta la? Nhos atxa ki interesi di agrikultor sta la? Interesi di pastor sta la? Interesi di piskador sta la? Nhos responde-m. Kuandu Fábio Nuias, Sueku i kel kupla di PAICV, purki N ta fla-u ki Rui Semedo sta involvidu, José Maria Neves sta involvidu i ki Sekretáriu Jeral sta involvidu ku Ulisses. Purkê? Purki José Maria Neves nunka ben papia di kel-li. El foi prizidenti di PAICV 15 anu. Primeiro ministro nunka Zé Maria Neves papia na kel-li. I se diretor di se gabineti é mandatáriu di Nuias, ki Nuias ba vota na MPD. I dispôs Rui Semedo, prizidenti atual, nunka ben papia di es ileison Nacional de Associações Municipais de Cabo Verde. Quer dizer, é um loucura. Em PICV ba concorre, alguém de PICV, presidentes de Câmara de PICV e vice-presidente de PICV, vota contra, junta com o MPD, faze associação ou grupo, estou na associa com o MPD. Na undi ki Carla Santos, irmon di Jorge Santos i mudjer di Elísio Freire, ki ki é pa ser presidenti di Asenbleia, Fábio, presidenti di Asosiason Nasional di Munisípius di Kabu Verdi, ku apoiu di Nunes. Agó bu atxa ki Rui Semedo ka podia papiaba? N odja Rui Semedo ta faze diskursu ta ijiji pa kon ki guvernu di Kabu Verdi ben splika tudu kes palavra bunitu ki el fla. Abo ka ta abo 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 bu sa ta preokupa ku guvernu, bu ka sa preokupa ku PAICV. Gentis, nhos fla-m li si kel-li é normal. Rui Semedo ta ataka Ulisses, agora go Rui Semedo ka sa preokupa ku ku ka sa preokupa ku ku algen di PAICV nhos para di gentis ku ku visi presidenti di PAICV nhos obi ku visi presidenti di PAICV ki vota kontra ki vota kontra PAICV Rui Semedo kile ka ta papia del Agora bu sa ta papia di Ulisses, di kuzê ki Ulisses faze na peska. Rui Semedo, kel-li gosi sa papia go pa nho go. Anho nhu ka ten vergonha na rostu propi. Abo sa preokupa ku pexi, bu ka sa preokupa ku PICV. Bu fla-m ki PICV sta interesadu na preokupa ku piskador, ku peska, ku indústria, ku kel-li, ku kel otu. Abo go ka sta preokupa ku visi-prizidenti ki a vota na MPD? I bu ka ta ben papia di kel-li? Abo ki dia? They say like this, we cannot educate, listen what I'm talking about, we cannot educate our neighborhood if we don't educate our kid. Nu ka pode iduka nos vizinhu si nu ka iduka nos fidju. Bu ka pode iziji bu vizinhu si bu ka iziji bu fidju. Bu ka pode alimenta bu vizinhu si bu ka alimenta bu fidju. Bu ka pode kuida di família fora di kaza, bu ka kuida di família dentru di kaza. Bu ka pode kuida di otu mudjer, bu ka kuida di bu mudjer dentru di kaza. É kel-li ki na Bíblia ta fla-u, É midjór bu tra un grandi areia di trava di frenti di bo, di ki bu tra un algen un grandi areia di odju. Ker dizer, tudu leviandadi di Rui Semedo, Rui Semedo é un é un filmi di palhasaria na parlamentu. N sa ta atribui-l kel-li konsienti di kuzê ki N sa fala. Rui Semedo é un palhasaria na asenbleia. Purkê ki el ka ta kuida di PAICV? Purkê ki el ka ta ben papia pa PAICV? Kuzê ki sa kontise dentru di PAICV pa militanti di PAICV? Purkê ki el ka ben vizita militantis li na Mérka? Purkê ki nunka Rui Semedo ben sabe di prubléma di modi ki PAICV sta li na Mérka, kel fidju di PAICV ki sa ta vive fóra di kaza? Agora, bu ta ba parlamentu, pamodi la ten subsídiu, la ten tilivizon, ten tudu kel filmi, bu ten ki sta di fatu, bu ten ki sta tudu. Obi un koiza li muitu inpurtanti, kel 8 morti ki mori na ospital di di Batista di Sousa na São Vicente, é kulpa di nhos moku pulítiku ki sta na parlamentu. É moku ku PSV ku tudu. Djenti, nhos obi li, tudu pulítikus di Kabu Verdi é kulpadu pa 8 morte di recém-nascidos prematuros na São Vicente na 20 dia. Anhos é assassino di povo di Cabo Verde próprio. Pamodi N ten serteza ki es é tão mau durante es 35 anu li. Nu odja na 2024 pa morre 8 kriansa dentro di hospital na 20 dia, no mesmo hospital, no mesmo i, i mo ki kel lugar txoma me, para N djobe li. Na neo, neonatologia, neonatologia, na, na undi ki kriansas ta nase prematurus ta sta la, kuze ki é i kuze ki é i inkubadora. Xa-m splika nhos kuze ki é pa nhos intende di inkubadora. Povu di Kabu Verdi é un povu ignoranti. Kel-li N studa-l, N sabe kuze ki N sa ben papia ku nhos. N studa-l ker dizer, na skóla ki N ba studa, nu ta dadu kel ária la déntu del. É ka ária di medisina, pamodi gósi medisina sta na tudu parti di mundu. Nhos odja li, un inkubadora. É, é un lugar ke ora ki un kriansa, inkubadora ker dizer, N ka sta fala kriansa, N fala na vida. Inkubadora é faze kel ki bu tene pa reproduzi pa fika midjor. Bu ta poi un sperma, N ta splika nhos di un manera muitu klaru na lingua di povu pa nhos ntende. Bu ta ten seksu ku mudjer, bu ta larga un sperma ki es ta fla kabadura dentu di un mudjer, kel mudjer é un inkubadora. Kel sperma ta inkontra ku óvulu di mudjer Purki nu ten mais di, sugundu studu sientífiku, ta fla ki é 500 milhons di sperma ki bu ta odja-l so na mikroskópiu iletróniku, na kabadura di ómi, ki ta entra na mudjer, óras ki bu dexa kel kabadura, é 500 milhons di sperma, ki é uns, é ton pikinoti ki bu ka ta konsigi, bu ka ta odja-l nen na tudu mikroskópiu, ki. Es ta luta pa kal des ki ta konsigi fukunda un ovu na mudjer. É 500 milhons. Ora ki es sta dentru di mudjer ki fukunda, fukunda ta signifika kel e ta atinji kel ovu, kel ovu ta kumesa ta dizenvolve, e ta muda se stadu. Kel-la ki é inkubadora. Kuzê? Mudjer é un inkubadora. Kel bariga ta ta krese, e ta ten, e primeru e ta ten un mês, bu ka ta topa anotason, períodu ka ta ben, bu ta ten dôs mês, bu ta ten três mês, bu ta ten kuatu mês, bariga ta ta krese, pamodi kel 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 óvulu ta ta dizenvolve, ta dizenvolve, e ta fukunda, e sta fukundadu, ka sin? Dipôs e ta forma kel fetu. Fetu é un prusésu di kresimentu di mininu. Kel fetu na bariga, kel mininu ki ta ben nase. Si un mininu nase na 6 mês, el nase na 7 mês, el nase ku pezu ménus, ka siginifika ki kel mininu é mau mininu. Si kel mininu nase antis di 9 mês, el nase ku pokus imunidadi, ses órgons ka dizenvolve, ses sélulas ka dizenvolve. Inkubadora, kel inkubadora ki éra bariga di se mai, ki el é sai, el ta podu na un inkubadora ki é artifisial, ki é sientifikamenti studadu, ki ta da-l oksijéniu, ki ta dimora más ténpu la pa ten kel dizenvolvimentu. É ka kson pamodi un mininu prematuru ta móre. Mininu prematuru ka ta móre, anonser si e panha un infeson ô anonser si e ten un prubléma gravi. Un mininu prematuru é un mininu saudável, agó sô ki é prematuru. Sô ki se órgan inda ka dizenvolve normal sima un mininu di 9 mês. I pezu di kel mininu ten ki ser ménus pamodi tudu ses órganu déntu di el ka txiga ka dizenvolve na momentu sértu. É mau, pur izénplu, bu poi dos midju, bu poi dos simenti midju na txon, un sai primeru ki kel otu. Ó, xa-m bai na katxor. Katxor ta pari nóvi fidju. Kel ki ta pari, kel, kel nóvi, kel últimu ki ta sai, Kel últimu ki ta sai, nton el, kel primeru ki nase é prematuru? Kel últimu ki ben nase é ka prematuru? É ka si nau. Prematuru é kiston di órgons, kel di kel kriansa ta prisiza, se se kurason, se pulmon, se respirason, se sirkulason, ses tudus órgons na el sa ta prisiza di más kuidadu. É kuidadu ke prisiza. É ka un mininu pa móre. Agó pa, agó nhos odja li. Inkubador é da vida, inkubador é ka pa mata. Pulítikus di Kabu Verdi, xa-m fala ku nhos un kuza mutu inpurtanti li. I dispôs, kuzê ki ta kontise? I dispôs, kuzê ki ta kontise? Nhos para li, jenti. I dispôs, kuzê ki ta kontise? Dentru di studa ki N studa, ami N studa tanbe ária di kumida, ka sin? Ária di kumida nu ta fala di ijeni. N ten serve safe ali diploma li sini propi N tene dos diploma li sini Kel-li da alerjia go Poi na Merka tudu kuza bu ta studa Ami ami N studa go na kuleju kel-li Kel-li go dentu di skola pa nu ta faze update pa nu ta refreska kuze ki nu studa pa nu ka kontajia mininus na skola kes studantis ka sin Nton kuze ki ta kontise Abo luvas é un proteson ki bu ten ki e ka ten mikróbius na el, purki si bu tene luvas na lugar ki sta mikróbius, mikróbius ta pega na luvas. I nos mon, koma nos nu ta toka na txeu lugar, mikróbius. Gentis, a live ki N ta faze, ningen ka sabe, N perde tenpu ku nhos. Kuzê ki é mikróbius? Nhos ten ki sabe tudu kes infunsionamentu li, ka so fla mikróbius. Mikróbius ta reproduzi pa, pa sugundu, kuantidadi. I mikróbiu e ta, el e ta dizenvolve. Abo mikróbiu, kel un ki el ta toka-u li, el ta, el ta, el ta dizenvolve rápidu. Mas vírus, pur izénplu, N sta faze un konparason, vírus é statu. Kel-li ki é vírus. Vírus ka ta movimenta. Vírus é korpu ki ta movimental. Mikróbiu ta movimenta el sô. Mikróbiu ta disloka. Nton, óra ki na ospital, pa mi studa na kumida, óra ki ami N ta trabadja, antis di N poi luvas, antis di N toka na luvas, N ten ki lava mon. Kantu sugundu ki bu ten pa bu lava mon? E ta varia entri 10 a 15 sugundu. Bu ta poi soap, ki é sabon, bu ta bu ta sfrega tudu bu lugar, bu ta lava bu mon, bu ta seka bu mon ku kel papel ki é guardanapu, koisa ki ten di seka mesmu na lugar, bu ta seka, bu ta pega na luva mon linpu. I dispôs bu ka pode kria unha, nhos odja li, unha ka pode ser unha kunpridu. Pamodi na unha, baktérias ta entra dibaxu di unha. Óras ki bu kria unha, é ma un proteson. Baktérias ta entra baxu di unhas i inpurezas ta entra baxu di unha. I dipôs ten mudjer ki ta pinta unha. Abo tudu kel-li é kímiku tanbê. Pinta unha, tudu kes kuza, faze kes manikuru, pedikuru, tudu kes kuza la. Óras ki bu pega na luvas ki bu tene mon lavadu linpu, Bu ka pode sopra pa bu abri luvas. Abo si bu sopra ki bu abri luva, eu poi baktéria dentru di, di luvas. I luvas ka pode toka na nenhun lugar. Abo ku ta luva di kaxa, é, é na bu mon, komu bu mon sta limpu, bu ta mete un luvas, ka ta mete kel otu luvas. I ora ku bu mete luvas, bu ka pode toka na bu rostu. Bu ka pode toka na bu korpu, bu ka pode toka na bu ropa. Abo ka pode toka ku luvas na nada ki é kel, kel material ki bu ta trabadja nel, purki mikróbius ta sta, ki é germs ki es ta fla na inglês, germs ta sta a volta di bo, bo ta vive dentu di mikróbius, bu mikróbiu, ten mikróbiu saudável, ten mikróbiu ki é malignu. Nton, na Kabu Verdi, nos, é, é, é li ki sta diferenti, pur isu ki N ta faze kes formason li. N ta rifreskadu, kel-li é di alerjia go. Ma N tene ki é serve safe, N tene oxa, N tene tip, ki é dentru di kau di kumida, é konstantimenti ta faze formason. Bu ta, bu ta, bu ta toma klasi pa bu pode rifreskamenti pamodi, pamodi un mikróbiu, un eru ki bu ta da bu pode mata un algen. Abo kes kriansas dentru di ospital ki mos fla, e bai Médika ô infermeira ô pesoa ki ta trabadja ku luvas na, na tilifoni. Abo, bu ta toka na tilifoni, kaba bu ta poi tilifoni la, bu ka ta lava mon, bu ka ta fai nunka si, bu ta panha luva, bu ta mete. Abo, abo, luva, abo pa ke bu poi luvas? Abo luvas e ka pa protejeu bu mon. Nton, tudu kel-li é prubléma ki kes gentis, pais di família odja dentru di ospital. Porque na Cabo Verde, profissionais de Cabo Verde, é, é ka questão de mal não, nu tem um tendência ku nós. Anu nu tem um tendência ku nós. Nu ka ta entende industrialização. Ó ki N ta fala nhos industrialização, por exemplo, abo ku ta cuida di bu fidju na bu casa, é ka industrial. Bu fidju, bu pode tene mon suju, ô mon linpu, ô mon ki for, si mikróbiu ô ka mikróbiu, ô mon ki sabe. É bu kaza, bu ta kuzinha kel ki bu kre, kel ki bu kre poi di manera ki bu kre na bu kaza. Ma óra ku ta trabadja ku públiku, ta txomadu industrial. Nhos sa ta ntende? N ka se si. Djenti, xa-m sigi pa un si nhos, si nhos sa ta sigi mensajen, purke xa-m si nhos sa sigi mensajen di di kuzê ki N sa ta pâpia. Abo ku ta trabadja ku públiku, pur izénplu, abo na bu na bu kaza bu pode inxina bu fidju faze trabadju di kaza, matimátika, bu pode dadji na el, bu pode da-l pa matória, bu pode sai na el, bu pode faze kuzê ki bu krê ku bu fidju. Déntu di bu kaza bu pode faze kuzê ki bu krê, má na skóla bu ten ki sigi régra ki ten la, pamodi industrial, industrial siginifika é é ka di bo, Ten un prosidimentu, un procedure, un standard and you have to follow the rules, the law. Bu ten, bu ten regra, bu ten manager, bu ten supervisor, bu ten, bu ten statutu, bu ten tudu dentru di nha trabadju ki ami N ka pode ba panha un kuza di luva, ami ku luvas, pa N ba panha un kuza na txon pa N ka troka luvas. I agora kel luva li sa xuju. Ka kel otu luva li ku sa troka luva, bu ten ki troka tudu dos luvas. Bu ka pode troka pamodi kel-li ki ba txon, bu bota kel-li bu mete luva so na un mon. Nau. I dispôs, kantu ténpu bu debe dimora ku luvas? Ki tipu di trabadju ku debe utiliza luvas ki bu debe ripiti kel omésmu luvas? Abo óra ki un médiku ta fla, médiku sabe kel-li, tudu es é surijon. Abo óra ki el ta faze operason, ki el ta sai di un ária pa kel otu, ki el sa ta muda, el ta troka di luvas, é tudu, é tudu, é ka pode sa ta, sinon baktérias i ti vírus tanbe, pamodi ta sirkula na mon, bu ta leva-l, bu ta disloka di un di un lugar pa kel otu, el pode infeta, el pode penetra na kel mininu ô na kel duenti, na kel pasienti. Kel-li é pa nhos odja situason di nos saúdi na Kabu Verdi. N ka fala nhos di mákinas, N sa ta fala nhos di prisija, di prosidimentu di modi ki un médiku, un infermeru, un dotor, un, un, un algen, un asistenti ô algen ki sta la ta trabadja ku kes kriansa, purki mininu prematuru é un mininu frájil. Na inglês es ta txomadu special needs. Special needs ta signifika, N ta traduzi nhos el na kriolu, sima é spesial, needs é kuidadu, spesial kuidadu. Un mininu prematuru é un mininu ki prisiza di un kuidadu spesial. Abo bu pode ten, bu ten tudu kriansa, bu ten ki ten kuidadu ku kriansa, ku tudu kriansa, ka sin, tudu risen-nasidu, no, tudu mininu ki nase, tudu risen-nasidu, bu ten ki ten kuidadu ku risen-nasidu. Agora, un mininu prematuru, dje bu ka ten kuidadu ku, bu ten ki ten kuidadu spesial, kuidadu spesial ku kuidadu, so kuidadu é diferenti. Purki un mininu di kuidadu spesial e ta, e ta, e ta iziji se lugar spesial pa es, na undi ki ten inkubadora, na undi ki ten oksijéniu, na undi ki ten médikus i pesoas formadu spesifikamenti na kel ária. I manera mo ku ta bisti é diferenti di ki un mininu ki nase normal. Má mininu ki nase normal el ten ki ten kuidadu tanbê, má sô ki é ka spesial. Nton na inglês es ta txomadu special needs. Nton é pur isu ki na Kabu Verdi pulítiku óra ki Ulisses ta panha un advogada, nhos para li nhos odja, Ulisses, Ulisses é un doidu. N sabe ki nhos ta fika perpleksu óra ki N ta papia ku nhos kel-li. Ulisses é un pulítiku doidu. É ka sô Ulisses, nau. Pulítikus di Kabu Verdi. Mó ku ta panha un advogada ki é patavina na medisina. Pamodi? Bo medisina é ária más. Men, Abo, abo, abo ba studa medicina, é ka studa advogacia, é ka studa economia, é ka studa turismo. Abo medicina, bu sa ta studa ku ciência profundamente próprio. Porque bu sa ta trabadja ku vida de alguém. Pa Ulisses Correia Silva, pa panha um advogada ki ka sabe da um injeção. ki ka sabe faze un diagnóstiku, ki ka ta ntende nada, nen linguaja tékniku, ki ka ten ninhun persepson, ninhun kel, pamodi tudu médiku, tudu algen ki ta trabadja na saúdi, e ten un spiritu di kel anbienti. Abora ku panha un advogada, bu ben pô-l ministra di saúdi pamodi di bu partidu, pamodi bu kre da-l un puzison, Evidenti ki ta móre tudu kes mininu la. É pur isu ki N sa ta fla nhos, é di, é di, pur isu ki N sa ta fla nhos un koisa mutu inportanti. Vídiu ki N ta faze, José Maria Neves ka ta papia kel-li, Ulisses ka ta papia kel-li, Carlos Veiga ka ta papia kel-li, Olavo ka ta papia kel-li. Nhos ten ki kumesa uza kabésa. Ami N ka sta li pa, pa, pa bazofaria. Mi N ka sta li pa puzison. Mi N ka sta li, ami N ta apoia Francisco pamodi N ta oia kel kualidadi na Francisco. Francisco é ka un doidu ki ta panha un advogadu pa poi na medisina. Nhos imajina un koisa li go, medisina na ária di saúdi, kenha ki debe ser ministru di saúdi ten ki ser un médiku, ou un doutor, ou un sirijon, ou algen ki studa kel ária la. Purki é un ária ki ten ses linguajen própi. É moda bu panha. Nhos imajina, bu ten un ofisina di mekániku, bu ba poi un karpinteru di mekániku, ba poi un, un, un karpinteru, ba poi un, un, un algen ki ka ta ntende nada di karu i diretor ô xefi di kel ofisina. El mó ke sabe ki pesa sta falta, ki faramenta sta falta. Nhos imajina li, xa mostra nhos un koiza ki é lokura. Médikus di Kabu Verdi meste doutor. Pamodi ami, ami N ta kridita ki si ami N ta andaba ku médikus, ki ami é ka médiku ka, ka ten dia kel advogadu la serba ministra. Ami si N ta ansaba djuntu ku médikus, é inposível. Nhos xa N splika nhos pamodi. Pamodi ki ordens du médiku, prizidenti di orden di médikus, ten ki ser médiku. Agora, pamodi go ku ministru go di saúdi, ki é más ki orden do médiku, pamodi ele sta sima di orden di médiku, bu ta poi un advogadu. Agora nu para nu nu pensa. Politi políticos de Cabo Verde tene problema mental. É, é, é loucura. Nhos imagina. Abo, kenha bu ta poi un ministra di justiça Un algen ki ka sabe lei? Nhos responde li. Pamodi ki na justisa bu ten ki poi un, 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 un ministra ki studa advogasia ou jurista ou o ki for, el ten ki ta ntende di lei pa el ka fika patétiku. Ago, medisina go é más di ki justisa. Pamodi pa bu studa medisina bu ten ki ten más tenpu di studu di ki di ki di ki di, di, i, i dispôs na medisina bu ten teknolojia en ivoluson i bu ten studu en ivoluson futuramenti abo bu ten ki ta update pamodi siensia sa dizenvolve abo abo advogadus di Cabo Verde kuzê ki ten di dizenvolve bu ta studa advogasia bu ta studa leis bu ta sabe tudu kes regras tudu koisa ki bu ten ki studa bu ta ba ser advogadu pa bu ka ten nada é un lei ki pode muda Nhos sa ta obi? É un lei ki pode muda. Nton, kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise? Para di gentis. Pamodi un gaju sa ta tenta, sa ta tenta i nton kuzê ki ta kontise? Spera li. Não, N sta na live, N sta na live, man. N sta na live. Ah, ok, tá bom. Sta na live. Nton, kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise? Kel-li é pa nhos odja postura i mentalidadi di, di nos pulítiku. Nhos obi li. Postura i mentalidadi di nos pulítiku. Úniku pulítiku kapasitadu nes mumentu li, nhos obi, úniku pulítiku kapasitadu nes mumentu li pa transforma Kabu Verdi é Francisco Carvalho. Gentis, é só ku Francisco Carvalho ki transporti ta muda, avion ta muda, barku ta muda, otokaru ta muda, ti treinu nu pode ba ten. Hum? É gravíssimo. Universidade, koléjius, skola tékniku, ki é ITT, ki é Instituto de Informação Técnicos, ki é pa mekâniku, analizador, pa keli, bolsas de estudo nacional dentro de Cabo Verde. Pamodi ki un algen di mai ka ta studa la praia na UNICV? Pamodi ka ten bolsa. Pamodi ki ka ten bolsa ki governante, governo nunka ten un bolsa pa un studanti di mai ou di Brava ou di undi ki for ki ten kapasidadi ba studa na praia? Responde-l, Ka ten prugrama. Pur izénplu, bu ta ba São Vicente, ten aproximadamenti más di 1500 kaza di lata na São Vicente. Kaza para todos fitxadu. É, é, é uns coisas absurdo. Bu ta ba hospital, bu ta paga kama. É, é normal. Então Francisco Carvalho é aquele único homem, gente. Nuias é um loucura que nós está nele. Nós desculpa, Nuias, desculpa. Para mim está no outro nível, Nuias. Nuias, desculpa. A mim está no outro nível. Está no outro mundo. Está num, num evolução, num, num voo que Cabo Verdeano cá está. Nem quem que te apoia Francisco cá está. Para mim, olha o futuro. A minha odja-l. É só ku Francisco Carvalho. A mim ka sta li pa N ba djobe lugar. Ami ka ministro, ami ka diputado, ami ka nada. Ka ten outro soluson pa Cabo Verdeano, pa imigrante ten algo na Cabo Verde ki ku Francisco. Gente, ami N odja-l. Mudança, desenvolvimento é ka Francisco. É ta kria kondisons ki setores privadus ta dizenvolve. É setor privadu ki ta da mon di trabadju. 35 anu di dimokrasia, país na, na undi ki ta morre 8 kriansa na 20 dia, no mesmu hospital, no mesmu sala, no mesmu departamentu, nhos responde, no mesmu ilha. Nhos odja un situason li go. Nhos odja un situason. Mininu nase prematuru. Kantu hospital. na Kabu Verdi ki ten inkubadora. Gentis, nhos para di N bai ku kuidadu pa nhos ben na nhos. Nu ten dos ospital sentral. Nu ten un na Barlaventu, nu ten un na Sotaventu. Ospital sentral na, na Barlaventu é, é Hospital Batista de Souza. La morre 8 kriansa, kriansa e recém-nascido, special needs, ki é prematuro, ki nase antes di tempo. Morre 8 na 20 dia. Nu ten kel otu hospital central ki é na Ilha de Santiago, ki é Praia. Agostinho Neto, Hospital Universitário Agostinho Neto. Agora imagina na Mai, imagina na Brava, imagina na São Nicolau, imagina na Fogo, imagina na Boa Vista, imagina na Sal, na Santo Antão. Nhos para, nhos cabo-verdiano, nhos para li, nhos usa neurónimo, nhos usa, nhos usa célula neurónimo ki é pa faze kon ki nhos ten más lusidez. Se, Hospital Central Batista de Sousa móre 8 recém-nascido, special needs, ki é prematuros na incubadoras ta móre di infeson. I algen ki ta trabadja la, ospital ka ta da-u satisfason. Kes algen bu ta faze-s pergunta, es ka ta ntende, es ka ta persebe, es ka kre da-u, é proibidu, é modi. Ker dizer, si abo é pai di kes mininu, é ka pusível di bu faze un lokura pa kel algen ki sta trabadja ku bus fidju. Gentis, Deus, Deus ka sta kontenti ku Kabu Verdi. Deus sta tristi ku Kabu Verdi. Deus ki faze vida, Deus ki faze ser umanu, Deus ki faze tudu ser vivu, ma N sta falando spesifikamenti di ser umanu. Deus faze vida, e da omi tera, ki é mundu ki nu ta txoma, pa goberna. Un mininu ki nase resen-nasidu, e ka ten kulpa. E ka ten pekadu. E ka ten krimi. E ka ten sentensa. Pa un mininu ta nase, prubléma é pa mininu nase. Si mininu nase, a partir di la, ten siensia ki é pa kuida del más midjór di ki dentu bariga di un mai pa salva un mininu dentu di bariga. Salva un mininu dentu di bariga é prubléma. Pamodi bu ten ki ba faze un operason, bu ten ki ba mete un monti prusésu, teknolojia ka ten na Kabu Verdi. Ma óra ki un mininu el sai fóra di bariga di mudjer, si kre prematuru, kel mininu nase ku vida, el sta ku vida. Kel mininu el ta ba inkubadora. Inkubadora é manera di faze kel ténpu ser más duradoiru pa alguns órgons na el dizenvolve, ki é kazu respiratóriu ô sirkulason ô algu ki kel mininu ten na el ki ta prisiza ki inkubadora. Inkubadora é fetu sientifikamenti pa kel-la. Inkubadora ka ten otu funsionalidadi. Inkubadora é pa prematuru. pa dizenvolve, pa reproduzi. Ta reproduzi sélula, ta reproduzi, el ta reproduzi tudu ki kel inkubador é spesifikamenti pa el. Nton, kuzê ki ta kontise? Na un ospital sentral, ta móre 8 kriansa prematuru na 20 dia, ka ten un splikason. Nhos skodje pamodi governu di Kabu Verdi, algen ta fla-m é ka Ulisses, ka? É kenha? É, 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 é nha mai? É nha pai? É Alex? É bo? Ulisses Correia Silva é kulpadu di tudu es disgrasa dentru di Kabu Verdi. Pamodi ki nu ka tene avion? É kenha? É Ulisses Correia Silva. Pamodi ki nu ka tene barku? É pamodi Ulisses Correia. Pamodi ki jovens sta tudu na droga, na álcool, na prostituison, na bandidez? É Ulisses Correia Silva. Ka ten trabadju. Pamodi ki joven tudu sai di país? É Ulisses Correia Silva. Pamodi ki algen sa ta vive, gente, algen sa vive ku 90 escudo pa dia. Menos di 90 escudo pa dia. Menos di un dólar pa dia. É normal. Cabo-verdianos, noias ka ten nada di dia. Eli, mi N ta fla nhos klaru. Sta un paradoxo ta fla e ten kapasidadi. Gentis, kapasidadi. Tudu tenpu Pedro Pires ka tinha skola sima kes kabesons li gosi ten. Rapaz binha di matu, rapaz studa, es forma, ma é ka kel formason tão grandi. Mas Cabo Verde staba ben stadu. Kuzê ki ta falta na Cabo Verde? Falta un omi di kurason di povu, umanista, un omi ki ta vive, ki ta preokupa ku se povu. Nhos odja, Francisco na 4 anu, 2 anu di Covid-19, el ten ma obra ki guvernu. Francisco ten mas obra di ki guvernu di 8 anu. N sa fla obra. N ka fla-u di ser umanu ke Francisco faze, nau. Francisco so di kaza banhu, 600 kaza banhu. Di agua na kaza, é un X kazas. Di rua alkatruadu, tudu kes koiza, tudu kes miradoru, tudu kuza, jardin. Gente, é trabadju. Es fanuia, es trabadja. Ago trabadju di San Filipe, ta konpara trabadju di San Filipe ku trabadju di Praia. Nhos ka sta bon di kabesa. É pur isu ki N ta fla militantis di PICB, oji N odja Pedro Maura ta papia, ta da-m pena. Militantis di PICB diz, gentis, bu ta pensa é un analfabetu ta papia. Algen ta da-u, eri, gentis, N ka kre ben dixi ningen. Ami ta da-m pena di txeu kriolu ki N oja ta papia. N oja tanbe un minina ta faze live ta papia uns asnera. Gentis, ningen é ka más di ki ningen, má óra ki bu ka ta ntende un kuza é midjór bu fika kaladu. É ka pamodi bu ta sta na palhasaria, na leviandadi, na disparati, bu ta sta na tudu kes koizas ki bu ta sta na Facebook, bu ta poi fotu, bu ta faze tudu, ô bu ta bo, bo é militanti, bo é kel-li. Gentis, ser militanti ka ta faze-u intilijenti. Un algen di PAICV, óra ki N ta sta djuntu ku algen di PAICV, abo é militanti? Ami pa mi, abo é igual a un kalker algen. Bo é ka ningen spesial. Janira é intilijenti na ária ki el é. Nhos ten ki poi kel-li na nhos kabésa. Óra ki N da-l faka, sinora, tumati, pimenton, N da-l tudu pa el faze kel salada ki ami N ta faze na nha trabadju. Nen Trump, nen bo ki sa ta odja ku ta atxa ma bu ta kuzinha ben, N ta da-u pa bu faze, N ta odja si bu ta faze. Kualidadi. Óra ki N da-u kaska, koku, osu, pédra pa bu korta, pa bu dizenha, pa bu faze un skultura, pa bu faze un trabadju, N krê odja si bu ta faze. Kabuverdianu ten ki tra kes lokura di kabesa. Panha bu da, N ka sa bai so na Janira, panha bu da Francisco un kamion di areia, un kamion di simenti, un kamion di pedra, bu da-l pá, tudu kes koiza ki ta fazedu na, na, na ta uzadu na, na konstruson di kaza, bu da-l i mo ki es ta fla i, i kel di, di arkitetura, bu da-l i di kaza, mo ki es ta fla, mi N skese, i kuza di kaza, N skese mo ki es ta fla-l propi. Planta di kaza, bu da-l bu fla si, faze-m kel kaza li, bu, e ka ta da-u, nen e ka sabe na undi ki e ta kumesa, e, e ka ta konsigi. Kabuverdianus e kabuverdianas, é algen ki sa ta trabadja, algen na parlamentu, óki N ta oia parlamentu, nhos diskulpa-m, si bu kre odja ignorantis di Kabu Verdi, bu abri parlamentu, bu obi-s ta papia. Ignorantis studadu. Ami kel ki ka studa, un algen ki ka ten skola, ki ta sta na, na txeu lokura, N ta ntende-l pamodi kel-la ki é se nível, e ka tive oportunidadi dimás, é kel-la ki ta produzi. Ma óra ki N ta oia un algen ki ba studa na Purtugal, ta xinta la na parlamentu, ta pâpia ma el é un ignoránsia sen limiti. Xa-m fla nhos un koiza di prizidenti di asenbleia austelinu. Só pa mostra nhos un koiza li, Kabu Verdi prisiza di un mudansa radikal. Austelino ten mau postura di prizidenti di asenbleia. E ka sabe papia, un, e ten mau imajen fasial, e ten un mau modi ki e ta dimostra, modi ki e ta papia, modi ki e ta sta, postura. Ta fla, pô, kel ki, ki raiu di presidenti di asenbleia ki nu tene? Bu ten klaru, un algen fora di real. Bu ten klaru pamodi es sta la pamodi partidu. Ora ki bu sta un presidenti di asenbleia, e ta tra uns linguajen di boka uns linguajen ki gentis ami ta da-m pena. Então vamos arrebentar com esse país. Então não arrebenta com esse país. Quer dizer, um xuxadeira, um palhaçaria dentro do parlamento. Ami como presidente da Assembleia, além que ka ta ser, ami como presidente da Assembleia, kes linguagem na ta sta lá. Gente, tem que muda. Mi propi ki ta txoma-u atenson. N ta fla-u, nau. Si bu ka sta priparadu pa bu sta li, kes linguaji, Oh, Janira, ten kalma, ten kalma, oh, Bedja, ten kalma, ta kanta dentu di parlamentu. Ker dizer, ami, prizidenti di asenbleia, N ta dexa es kuzas li ta kontise? Nu sta la pa leviandadi? Bu ta podu diputadu pa disparati? I dispos, un diputadu ki tene prubléma na tribunal ki anda ku kriansa. Kes é Francisco, dianti, nhos obi dianti. Cabo Verde, problema di Cabo Verde é kes algen la di riba la ki ka tene kondisons di sta la ki tene país kabesa baxu. N fala nhos di advogada e di ministra di saúde. Nton kuzê ki ta kontise? Dentru di parlamentu, ami konta parlamentu ku di fatu pa un algen ta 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 fla primeiro ministro José Maria Neves. Qual é o moral que senhor tem? O senhor troca de mulheres como trocar de camisa. Basílio kel hora pega fitxa. E tem razão. A mim ka ta atxa so fitxa. Kel, kel diputado, a mim como presidente da Assembleia, como kel diputado, Zé Maria Neves, e, e, gente, é ka nada, nka kre ben papia pa nka ben bai fundo. Mas nsa mostra nhos nível di kel classes la, classe desclassificado. A mim, komu un primeiro-ministru, ma tanben talvez é kel-la ki el é, pur isu ki el ka faze nada, ma mi komu prizidenti di asenbleia, ki ami é ka Zé Maria Neves, ami é Bazílio, N ta labanta-l un prusésu kel óra, kon ki el ten ki, el ten ki responde pa kel, kel, el ten ki sai un nota pa parlamentu ki kes linguajen la ka pode sta. So bu papia kel linguajen bu ten ki suspendedu, bu ka pode sai la di dentu. Ta kriadu lei propi. Bu ka pode sta na algen ta bai ta ba kanta dentru di asenbleia so disparati. Kel otu fla si, eu vou te ofender até esmaiar. O que é incrível que nos apareça e kel Barbosa, kel palhaço di Barbosa ki nu tene la, presidenti di vice-presidenti di asenbleia. Ah? E algen di PICV vota nel. Diputadu di PICV vota nel. Lo, mo, kel é loucura. Agora nhos odja un kuza, digo. Un gajo ki ratxadu kabesa dentro di asenbleia, ki leba ka se kantu pontu na kabesa dentro di asenbleia, ki é ratxadu kabesa, aí el go ki ta podu visi-presidenti di, di asenbleia. Mo ki país si ta dizenvolve? Pur isu ki N ta fla nhos, Francisco Carvalho e tene un trabadju a sériu ki é pa el faze. Pamodi pulítikus di Kabu Verdi ka sta na nível di trabadja. Nhos diskulpa-m. É ka tudu, ma maioria. Maioria di pulítiku, kazu di Rui Semedo, bo ta bai jiji pa ben fala-u di peska, pa ben fala-u di piskador, pa ben fala-u di kontratu, pa ben fala-u di difende di kel-li, di kel otu, di kel otu. Abo bu ka difende PICV, Nuias ka vota na, na Fábio. Djuntu ku MPD, kontra PICV, abo presidenti kuzê ku faze? Ker dizer, bu ta xinta riba di bu rabu, bu ta ponta pa rabu di algen, bu ta trosa ku rabu di otu algen. Gentis, nhos obi un koza muitu inpurtanti li. PAICV, ami N sabe ki nhos tudu sta li. Mi N ten vergonha di txeu algen di PAICV papi. É ka ten, ka ten postura, ka ten. Ami, el N sabe kuza ki si N abri boka ta splodidu. Ten algen ki N blokias. Ki N ka kre nen pa sta djuntu ku mi. N ta fla nhos klaru. Gentis, si N abri boka, rota ta bira kabesa baxu. Pa mi N ten dosie di un monti di algen. Pamodi tudu algen ta txoma-m, bo ta kunfia na mi. Ma mi objetivu é ka kel-li. É pur isu ki ami N ta apoia Francisco, pamodi el é úniku pulítiku na Kabu Verdi ki ka ten rabu padja. É úniku pulítiku na Kabu Verdi ki nen PAICV, nen UCID, nen PP. Ninhun di es ka ta ben mostra algu di el. Kel di mpd ki ataka Francisco, kel é un konspirason kontra Francisco, ma Francisco sa ganha-s. Nhos obi o Cid ta ataka, ta ataka Ulisses, ta ataka Francisco? Nhos obi PP ta ataka Francisco? Ago o ke vergonha di PAICV, bu ta odja go presidenti di PAICV, visi-presidenti di PAICV, sekretáriu di PAICV ta ataka, i kes kupla di PAICV ta ataka presidenti di Kâmara di Praia. Janira papia kel kuza ki mpd ta sta interferidu, kel-li go ta bai pa Janira. Nhos odja kuzê ki N sta papia, pa kel-li, kel-li nhos poi Janira pa odja dizimola. Nhos oi, nhos, kel-li, ami, ami kel koisa li ti inda N ka ntende. Kel-li nhos poi Janira li odja. Kel-li ta bai spesialmenti pa dona Janira. Nhos odja. Janira fla ki PAICV i mpd ta nterfiri na ileison interna di PAICV i ate faze parseria ku liga ku di PAICV e para la. Agora go N ta fla Janira un koisa di si li, pamodi ki nha ka fla Nha txoma atenson pa Nuias, nha txoma atenson pa Fábiu, nha txoma atenson pa, pa, pa Sueca. Dja, nhos fla si N ten razon ô N ka ten razon? Nhos fla si ten. Pamodi ki Janira nunka papia di kel koisa ki kontise na AM, ANMCV, ki é Asosiason Nasional Munisipais di Kabu Verdi? Pamodi ki Janira nunka papia di kel-la? Pamodi ki djentis di PAICV, nen Francisco, nen des, tudu es ta kori di kela. Pamodi ki es ka sa papia kela? É pamodi union. Djentis, ora ki un mudjer, é pur isu ki mudjeris na Kabu Verdi, nhos ta pari ku un monti di omi ti fin di nhos vida. Omi ta ten fidju, nhos ta larga nhos, ta ten fidju, nhos ta larga nhos, ta ranja rapariga, ta baza nhos kornu. Pamodi na Kabu Verdi, traison é moda ki un sabura pa bu xinti dor, pa bu konsumi-l. Ami, ti inda N ta iziji, pamodi é un obrigason di un prizidenti di PAICV, ben, pamodi mi N ka meste sabe pa el splika-m di pexi na mar, di piskador, di kontratu, ami kel-la N ka meste, ami N meste sabe di PAICV ki nu sta na un ileison interna, dentru di ileison interna E ba djunta ku inimigu ki Francisco sa ta ganha na sondagem. Ami, ami, si N sta, si ami era un di kes kabesons di PAICV, ka tinha ningen ki ta tadja mi. Pamodi isu ta dimostra ki traison é ka traison, krimi é ka krimi, punison ka izisti. Tinha ki serba punidu. Nuias tinha ki serba punidu. É ka só Nuias não, Fábio tinha que serba punido, Sueco tinha. Tudo esses tinha que serba investigado pamodi es ka pode sta dentro di PAICB, es tene dossiê na mon, es tene informason. Es, modi ki bu ta dexa un spion dentro di bu kaza? Un, modi, por exemplo, xan bai, modi ku ta dexa un pidófilo dentro di bu kaza ku bus fidju ta mora ku bo? Abo bu ta xinti ben? Abo ten 5 fidju fémia di 10, di 12, di 13, di 4, di 5, di 6, di kes idadis la. Bu ta poi un pidófilu mora ku bo dentu di kaza ku bus fidju? Bu ta da un pidófilu gazadju? Pamodi ku ka ta da-l? Pamodi é un prigu. Tanben, nuias na PAICV é un prigu. Nuias, nuias é un prigu di PAICV. Pamodi na Asosiason Nasional Munisipal di Kabu Verdi e da prova. E da prova. Nuias da prova klaru ki é un prigu na PAICV. I dispos, ora ki abo é un pidófilu, nen si bu ba dotor, bu ka ta konpo. Pamodi dotor ka ta konsigi fiksa-u kel prubléma la. Abo é un duenti. Bu ten un prubléma gravísimu, é króniku, é un rialidadi, é kenha abo é. É o ser, não é o estar. Un pidófilu ka ta dexa di ser pidófilu. É pur isu ki monti di pidófilu ta podu na kadia pa iternidadi. El ten ki izoladu pamodi el ka pode sta na meiu di sosiedadi. Un algen ki ta trai se partidu, bu ta xa-l fika dentru di bu partidu, bu ta da-l puzison dentru di bu partidu, bu ta da-l kondisons inda di konkori, di viaja, di sa ta papia, di sa mostra kili kela. Kel é un prigu pa PAICB, kel é un, ó ku ten un kanser, bu ten ki ilimina kel kanser, sinon kel kanser ta mata-u. É pur isu ki N ta fla nhos, Francisco Carvalho é kel algen ki inda ka nase na Kabu Verdi na vida pulítika. Nunka ko konpara un onéstu ku un dizonéstu. É ka ten konparason. Mó ku ta konpara? Ki dia ki onéstu ku dizonéstu ta konpara? Agora, dizonéstu ku dizonéstu bu ta konpara-s pa bu ta kal des ki é más dizonéstu ki kel otu. A un, un algen traidor ku un algen fiel bu ta konpara-l? Un traidor ku fiel ka pode sta djuntu. É pur isu ki nu tene kel sistema di Kabu Verdi, é un, é un, kel sistema di Kabu Verdi é un pexi podri. Kel governu di Ulisses ki es faze mudansa la, kel é un loucura. É só Francisco Carvalho ki ta da bu bedju kondisons, ki ta da bu bedju si sta duenti, medikamentus, ki ta da bu kriansas skolas di grasa ku kondisons, jardin pa koitadus, universidadi i kuleju bu ten asesu, vou internasional pa Kabu Verdi. Kabu Verdi ka ten nisisidadi di ten TACV. Agora, TACV di nos. Nhos odja, TACV ta bendedu i ta tomadu. Nhos odja prublema di TACV dja ten 35 anu ka ta rezolve. Modi ku ta fika ku un enpreza na mon 35 anu, enpreza ta dau so prublema. Ta dau so prublema nan, nhos é prublema pa kel enpreza. Nton kuzê ki Francisco debe faze? Ora ki ganha, ranja manera. Tra enprezas di aviason di bu mon. Abri merkadu pa i setoris privadu invisti. Sta un monti imigranti li. N ten un imigranti, nha amigu, ki faze un planu, un prujetu, e kontrata ku enpreza li na Merka ki é pa el ta luga charter, wet leasing. pa ta voa pa Kabu Verdi. E faze tudu kontratu li, tudu pré-kontratu, pré-kontratu. E faze un akordu ku es ki e ta pode faze dos vou semanal pa Kabu Verdi ku tripulason di kel enpreza, ku tudu di kel enpreza. I ael e ka meste ganha txeu dinheru nau, e ta ganha un xis dinheru la go. E ba Kabu Verdi, e xinta ku governantis di Kabu Verdi. E governanti fla-l sin. Nhos oia kuzê ki es fla-l. El fla-l sin, Ya, i kel é un grandi prujétu, dja bu papia el, sta tudu papiadu, mas abo pa avion ben li bu ten ki da-nu un xis dinheru. Ker dizer, nhos odja, nhos odja un sentidu. Agó, mos fla-l si, Modi? Pamodi el é onéstu. El ten dinheru. El é onéstu, el ka ten nisisidadi di faze kel-la. El sta faze pa djuda kabuverdianu. El sta faze kel-la pa djuda nos di Mérka. Poi es ta faze un dinheru, ma el ta djuda-nu. No nu ta djuda nos povu. Pamodi kuantu más algen bai Kabu Verdi, más diviza ta entra, más dinheru ta entra, más investimentu ta entra, más konsumu, más tudu ta entra Kabu Verdi. Ka si? Tudu ta sai a ganhar. I el fla sin, No, ami paga ki N ta paga é enpreza di Merka. Ami é ka nhos ki N ta ben paga, ami é es ki N ta paga. Agora, pamodi bu ten ki trata go aterrajen, konbustível, tudu kuza li, ma kel é ku enpreza di Merka ki ta faze tudu kel kontratu, pamodi wet leasing é total, manutenson tudu é di ses. Pamodi es ka ten ki ten un manutenson na Kabu Verdi, manutenson é li na Merka, enpreza é di Merka, el é só, mo, por exemplo, xa-m bai un izénplu, Delta. Delta ta viaja pa Kabu Verdi, e ka ten ki ten, e ka ten ki ba poi un, un, un manutenson la di roda, travon, tudu, não, e ka meste não, e ten tudu li na Merka. Voo é só pa bai, pur izénplu, un kondutor, un, un donu di iasi, el ta mora na Somada, el ta faze Somada praia, ka sin? Ma el ka ten ki ba faze ofisina ô un garaji na praia pa el poi se karu na praia. Se karu é na Somada ki ta durmi. Nton, kel avion di Delta, el é sima tap tap ka ten na Kabu Verdi. Nton, kel gaju faze es kontratu li, ki sta txoma-l wet leasing. Tudu responsabilidadi di avion, aterajen, deskolajen i manutenson, tripulanti, konbustível, tudu é ku enpreza di Merka, es ki ta trata. Gaju sinplimenti ta paga. Pa el, el ta bende bilheti pa el pode tra se lukru na bilheti ki el ta bende. Guvernu di Kabu Verdi fla-l ki el ten ki paga-s tanbe. El ten ki paga. El dizisti. I el tene kel prujétu tudu guardadu. Gentis, é tanta tristeza. Ten sinhor ki tanbe pensa na leba barku Kabu Verdi. Kantu e ba odja kondisons, prublema ki es pô-l, e fla, Na, ami se pa N ben leba kel barku li, pa N ben kunpra barku pa N leba Kabu Verdi, kel tudu kuza ki el odja la é prublema ki es ta ben pô-l na el, pamodi dispôs é un stress, el ten ki amora la, el ten ki trata sô di papel, bu ta ten anu interu pa bu ten un lisensa pa barku anda na mar. Pamodi Kabu Verdi interu ilhas é di guvernu, dadu pa purtuges, es da purtuges y es ki ta subsidia vou, viajens, y es, es toma, es bai pamodi es sa ta leba ke 8 ou 10 barku, kantu es toma es ka tinha ninhun barku, ba tomadu barku na armadoris di Kabu Verdi dadu na es. N fla nhos ki Ulisses Correia Silva, guvernu di Kabu Verdi, anhos é asasinu di Kabu Verdi. Nu kumesa na saúdi, ka sin? N sa mostra nhos tudu kes li. Nhos odja, Sal di Bovista, un gaju ki era prizidenti di koiza di tu, di kuza di sota vento, koizas asin ka. Na Kabu Verdi es ta pensa, pamodi bu studa, abo é un algen intilijenti. Bu studa, abo é un algen intilijenti, ka sin? Skola ku intilijénsia ka ten nada a ver. Bu intilijénsia ta da-u vantaja na skóla. É ka skóla ki ta faze-u intilijenti, ok? É dos kuza siparadu, ok? Nu odja. E fla-m ki nun intrivista, e fla-m ki Kabu Verdi ka ten kondisons di splora turismu. Bon, el li, komu nu sta na live, ka da pa N fla nada, ma si nu sta nos dos, N ta flaba el otus kuzas na otu lingua, pa el pode intende. Ku ki dadus na mundu ki Kabu Verdi ka ten kondisons di ten turismu? Pamodi ki turismu ten ki ser so italianu, franses, olandes ki ta sta na Sal i Bovista? Agora, nu faze un studu li pa nu odja. Ami N fla nhos, Francisco ta duen, ta duen pamodi Francisco ta ba ten un monti ignoranti a volta del, porque kabuverdianu ka tene kapasidadi di trabadja. Nhos diskulpa-m, N ten ki papia verdadi. É un monti ignoranti ki nhos ta oia ta da pa inteligenti. Dja mostra nhos un kuza na turismu. Francisco ganhandu Kabu Verdi, pa mi é tekniku di ekoturismu, ganhandu Kabu Verdi, ganhandu guvernu di Kabu Verdi, abo bu tene un merkadu riku, mais di 1 milhon di kabuverdianu ki sta fora di país pa un turismu. É un turismu nasional internasional ao mesmu tenpu, pegadu. Pamodi é internasional purki nos nu ta trabadja na stranjeru, nu ta leba diviza, sima un fransês ô olandês ô kabu ô merkanu ô u ki for. Abo un kabuverdianu ki disloka di Merka, el ku se amigu merkanu pa es ba turismu na Kabu Verdi, es é o mesmu algen. So ki kel kabuverdianu ten un vantajen, purki el sa ta ba se tera. En ves di el ba otel, el ta ba kaza di se mai. En ves di el ba otel di branku, el ta ba otel di kabuverdianu. En ves di el sa ta ba toma otokar di otel ki di kel-la, el ta paga un taksista ki é se amigu, se kunhadu. En ves di el sa ta kume na un ristoranti di brankus, kes kuzas di fineza, el ta el ta kume se un bon kumida na un kalker ristoranti di un kabuverdianu. I el ka ten ki ba fika la sal. El ta fika na undi ki el kre bai pamodi el ka meste gia. El ta, un algen di mai meste gia pa ba Santu Anton? Pamodi el ta sta na Merka, ka si? Ma kel inglês ô kel merkanu ki bai djuntu ku el ta prisiza di un gia, di un algen ki ta papia inglês, ki ta papia kriolu pa pode traduzi-l pa leba lugar. Abo un algen, un imigranti ki sai di, di, di Merka, di Fogu, E kre ba mai, e meste gia na mai. Ki gia ki meste? Sa se pa ba konta-l stória. Pamodi? E ta bebe agu poti, e ta ba mar, e ta kume katxupa, e sabe kakorota, e, e sabe tudu kuza di Kabu Verdi. El é kultural, el é di la. Nton nu ten un puder. Nu tene un merkadu di turismu ki nunka Carlos Veiga é grandi ignoranti na turismu, José Maria Neves é un grandi ignoranti na turismu, Ulisses Correia Silva é un grandi ignoranti na turismu, mas nun des ka ta persebe nada di turismu. Nhos odja un kuza li. Abo, Fogo, Fogo é pa staba bando hotel di emigrantis, porque tudu emigrantis di Merka es ta kriaba kondisons di barku, ka imigranti, Guvernu di Kabu Verdi ta kria kondisons ki setoris privadu ta poba vous pa Kabu Verdi, ki tudu kabuverdianu ten un sonhu di subi vulkon. Tudu fidjus di Fogu ta ba faze investimentu na Fogu. Pamodi Fogu é un ilha putensia. Txan das Kaldeiras ta tornaba un kau di horta ki ta produziba en kuantidadi, ki água, tudu koiza, disalinison di água di mar, poi água dosi. Nton, Kabu Verdi ten tudu es putensialidadi pamodi un algen di mai, óra ki el sai di Mérka pa la pa la pa la pa mai, el ten ki pasa na praia. I na praia ten ki ten hotel en kuantidadi. Pamodi, imajina bu poi voo, é voo ki ka ta kaba, é algen ki ka, di tudu lugar ta kre bai. Kel-la é sô nos, N ka sa ta fla-u di brankus. Agora, óra ki djunta ku branku, é un dor di kabésa. Pamodi, é trabadju ki ka ten tadju, é taksi, é ias. Ma, kuzê ki ta fazedu? Anos nu ka ten un promoson di turismu nasional. Kabuverdianu é atrazadu, anos é atrazadu. Nu ka ten pamodi, pamodi nu ka ten kondisons la, nu ka ta asetadu. Tudu kuza ki bu manda Kabu Verdi é dor di kabesa, é mas karu. Tudu kuza ku bai bu ta robadu, bu ta maltratadu, é burokrasia, é tudu. Tudu kel-li ta kaba, tudu kel-li ta matadu. É pur isu ki si Francisco toma Kabu Verdi, Francisco ten ki trabadja ku algen ki ten kabesa. Francisco, é kel algen ki sta la, bu ten ki trabadja ku kel algen ki ten kabesa. Porque só voo di Merka é ta rendeu milhões. Só voo di Merka, milhões. Mensal. É dinheiro ki nunka mais acaba. E kaba, when they say like this, where is my eyes is where is my heart. What is meaning that? Na undi sa nha odju, é la ki sa nha kurason. Abo ki imigranti ki ta ba invisti se el e ka ta viaja pa Kabu Verdi? Abo ten ki ten 2, 3 voo pa Kabu Verdi mensalmenti, semanalmenti ki digo. Abo si bu ten 3 voo pa Kabu Verdi semanalmenti, bilheti baratu, Gentis, é pa ba poi 4, 5 voo, é otus empresa, é ka Francisco ki ta poi nau, setor privadu ki ta faze keli, Francisco ka ten nada, ministro ka ten nada ki priokupa el, pamodi el ta leba divisa, el ta leba, el ta leba investimentu, e tudu kela governu ta ba ganha kel, finansa ta ganha kel, kamara ta ba ganha kel, kumersiantis ta ganha kel, taksista ta ganha kel, familia ta ganha kel, saúdi ta ganha kel, pamodi bu ten ki ten ospital en kondisons, modi ki na sal. Mais um vez, Carlos Veiga é um cego, Ulisses e Zé Maria Neves é um cego, gente, ceguíssimo. Ulisses é um cego. Nhos odja, kuzê ki o xa-m bai na José Maria Neves. Gente, a mim sabe ki nhos ta fika admiradu. Você pamodi? Pamodi bu limitason di konhisimentu é ti la. José Maria Neves ka ten konhisimentu di kel manera ki nhos ta pensa. Xa mostra nhos ki dia ki é bo na sal di Boa Vista pa faze, ki nem sa fala nhos na turismu, pa faze un aeroportu internasional na Boa Vista, bu ten ki ten un ospital di ponta, na Sal un ospital di ponta. Pa ora ki turismu sta la, turista sta la, pa bu sabe ki si kontise un prublema, kel turista ten asesu a saúdi la me. Abo bu ka pode poi ospital, bu ka pode poi e aeroporto e hotéis sem bu ten hospital. Agora imagina agora, se avião dá um encontrão na Boa Vista Salto Lugar, modi ki ta distrakadu? É pa desloka avião lá di Europa pa ben pa Cabo Verde? Na kel un hora, kantu algen ki ta morre? Si algen krê faze un transfuzon di sangi na Boa Vista ô e krê te faze un pikena un pikenu operason, ka ten bloku. Agora nhos sta fla-m un ilha ki ta entra 300 mil turista anual, na Sal ta entra 400 i tal mil turista anual, ka ten ospital. Bu ka ta faze operason na Sal. Bu ten ki evakua algen di Sal pa Praia, sabendi ki la ta entra, ta entra Sal anual ta entra mas populason ki populason di Kabu Verdi. Gentis, nha, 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 Francisco, alô, nu ten ki ten kel-li pa nu pensa. Situason é gravizísimu. Políticos de Cabo Verde, es faze Cabo Verde na un manera sen sustentabilidade. E kantu kama ki ten na hospital di Praia? E ten menos di ki 50 kama. Hospital di Praia ten menos di 50 kama. Hospital Central. Gentis, Hospital Central, nhos para li nhos ta odja. Ulisses Correia Silva, Zé Maria Neves, Calve, gentis, kes é assassinos di Cabo Verde, nhos odja. Abo bu faze aeroporto internacional bu ka faze hospital. José Maria Neves é grande culpado, é ka faze hospital. Carlos Veiga tem ka faze hospital. Abo hospital ta da vida bu povo. Agora aeroportu bu ten ki ten avion. E kal é más inpurtanti? Primeru, tudu é inpurtanti, ma primeru bu ten ki ten ospital. Pamodi vida ora ku móre ka ta torna ben. Nhos sabe kantu sentenas ô milharis di algen ki móre na Kabu Verdi pamodi neglijénsia di saúdi? Ka ten anbulánsia, ka ten evakuason, ka ten oksijéniu, ka ten bloku, ka ten dotor. Ka ten un monti prubléma dentu di ospital. Pamodi ka so ospital di Praia. Ospital sentral é dos ki ten, São Vicente e Praia. Agora kes otus ilha go, tudu abandonadu. Algen ta móre pamodi un sangi, un troka di sangi. Francisco Carvalho é kel ómi, el ten ki ben para pa el pensa ben, porque Cabo Verde é riku. Más un bes, un é Zé Maria Neves ku Princesito. El fla Kabu Verdi é un país pobri ki Deus konku ma o restu kai. José Maria Neves é un gaju ki ka ten kabesa. Odja nível di pulítiku di un primeru ministru di prizidenti di repúblika. Deus konku mon Kabu Verdi kai. Kel-li é linguajen di un prizidenti? Prisizito la albi-na, ma mi si N sta la, N ta flaba, N ta labanta N ta papia sen mikrofoni. N ta fla-l si, Nho é prizidenti di lixu nton. Anho é presidente di resto, ka sin? É un vergonha. N ta fla kla, N ta fla, é un vergonha N odja nho ta papia kela. Cabo Verde é un museu internacional. Na sékulu 14, kantu daba kel krizi di sékulu 14 na Europa, pa Europa sai di kel krizi, Cabo Verde foi o embrião da Europa. Foi un porta pa mundu fora. Kabu Verdi salva Europa, porque tudu primeiro prosesu pasa pa Kabu Verdi. Kabu Verdi é un korredor di mundu osidental. Si gosi di nu tene Stadus Unidus di Amérika, nu tene kel uma Amérika, Kanadá, tudu, Kabu Verdi foi di kel enbrion. Kabu Verdi foi povoadu na 1472 ku karta di priviléjiu, sugundu studu, na Mérka ka izistiba. Izistiba índius, izistiba kes nativus di sta viveba di manera. Kabu Verdi tivi kaza, nhos obi ben kuzê ki N sta papia ku nhos li, koza ki nunka nhos papiadu na nhos vida. Nhos sabe ki Kabu Verdi tivi kaza. Más primeru di ki na Europa i más primeru ki na Amérika. Pamodi gentis ta viveba di kavana, ta viveba di Bo índius ta viveba. Nhos sabe mo ki índius ka ta faze paredi, ka ta da beton, ka ta faze kes kubertura, ka ta faze kes kes ka tinha kela. Dispôs da xigada dos europeus, es leba ses arkitetura pa undi es bai, ki é undi kes Mérka éra sô di índius. Índius ta viveba na kes kabanas, tenda, di manera ki es ta viveba. Kabu Verdi foi fazedu kaza mas primeru di ki la na kontinenti amerikanu. Nhos tene sintidu kuzê ki N fala ku nhos? N sa fla-u kaza, arkitetura atual, kes kaza ki nu ta odja. Nos pulítikus prisiza splora Kabu, es prisiza prende ku Alex. N sa fala nhos ku autoridadi. Nhos sabe pamodi? Si Francisco para, pamodi mi ten enkontru ku Francisco manhan. Manhan N ten enkontru ku Francisco. Pamodi N sa ba kel enkontru, é un primeira vez N ta xinta kel, ma pa N xinta ku Francisco pa N fala kel. Pamodi, obi un koza mutu inpurtanti li. Pulítikus di Kabu Verdi, es é ton ignoranti, anos nu ta briga pa mar. Un erro isi mel ta papia di mar. Kabu Verdi ten un produtu ki e podi bendi, kel-li na turismu, ki ka ta papiadu. Kabu Verdi ten un produtu ki e podi bendi, ki ninhun país na mundu ka ta bende-l. É un produtu spiritual, ki é o mundu osidental. Kabu Verdi ten stória di tudu povu ki transita Atlántiku. Bu ta bende kel stória li. Bu ta ba Sidadi Velha, bu ta atxa algen na Sidadi Velha na mizéria. Jovens ta djuga karta, ta djuga oru, xintadu sen nada faze. Sidadi Velha é un rikeza ilimitadu. É ka monumentu, stória. Purki mundu gosi li nes globalizason, bu ten ki ta kria-l marketing. Pamodi sima na Merka algen ta ba odja statua di statua di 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 Lincoln, Washington. Jefferson, tudu kes grandis ómis ki luta pa indipendénsia di Stadus Unidus di Amérika, ki faze Stadus Unidus di Amérika, algen ta paga pa ba odja, pa ba konxe Kabu Verdi, gobi ta ba konxe mundu. Nha jenti na mundu. Txeu povu afrikanu, ses famílias, ses famílias ki sai ten stória na Kabu Verdi. É txeu. Tudu jamaikanu ten stória na Kabu Verdi. Tudu kes aitianus, si kes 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 karabia di Karaíbas, kes ilhas di Karaíbas, monti des kurason i i kurason kel otu mo ki ta fladu Aruba, tudu es é konektadu ku Kabu Verdi. Gentis. Si kabuverdianu tinha kabésa, nen, nen avion é ka nos ki ta poba la. É, é tudu povu ta interesá na Kabu Verdi, pamodi anos é di mundu. I kaba nos é un povu konektadu ku tudu mundu. Nha jenti, anos é un povu du mundu, anos é un povu di Atlántiku, anos é un povu das ilhas, anos nu ka ten frontera. Anos é abertu pa mundu, mar i más mar. Sen fala-u di rikéza di mar, sen fala-u di rikéza di vulkon, sen fala-u di rikéza sular, sen fala-u di rikéza di ventu, sen fala-u di rikursus umanu. Anos é un povu úniku. Povu di Kabu Verdi meste konxe nos rialidadi. Pur isu ki Francisco Carvalho Prisizas di algen ki ten vizon. Bu ka prisiza di algen ki é PAICV. Bu ka prisiza di militantis di PAICV. Bu prisiza di algen ki ten vizon pa nkaminha ku bo, pa pode leva-u pa frenti. Di algen ki ta nkaminha kabuverdianu, tudu povu, di tudu mundu, di tudu rasa, pamodi Kabu Verdi, Kabu Verdi é un diamanti brutu. Óra ki Francisco ganha Kabu Verdi, é ka pa PAICV, é pa kabuverdianus, é pa tudu kabuverdianu. Pa kaba ku kel géra di PAICV, MPD, UCID, pa kaba, pa tudu kabuverdianu ten un kumida na méza, pa tudu kabuverdianu ten skóla, asésu a skóla, tudu ten asésu a saúdi, tudu ten asésu a viaja, tudu ten asésu a oportunidadi, tudu ten asésu a ten família, tudu ten asésu a ten un kónta di banku. pa ten trabadju, pa el ta resebe na banku, pa ten suguru. É kel-li ki ta diferensia pa imigranti sta na Kabu Verdi. Kabu Verdi é un país di imigranti. Es fla Mérka é país di imigranti. Kabu Verdi é país di kuzê? Nhos responde-m. Antis di ten imigranti na Mérka, tive imigranti li na Kabu Verdi. É pur isu ki anos é tudu diferenti. Kabu Verdi é un país di imigranti, di diversidadi. Anos é ka só afrikanu, nau. Anos é europeu, anos é di tudu rasa. Anos é un país spesial. Mas só ki ka ten storiador, ka ten stória, ka ten nada, mas é só pulítika, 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 só bandidus, koruptu, só splora povu, ka ta da-u ninhun konhisimentu di kenha nos é. Anos é analfabetu di kenha nos é. Francisco pode ben traze pa dentu di skola di primária lutas di indipendênsias, orijen di skravus, pa mininus kumesa prende, pa nu ten ki diskubri Kabu Verdi. Ulisses ka faze-l, Carlos Veiga ka faze-l, Zé Maria Neves ka faze-l. Djenti, é un rikeza inkondisional. Ka ten ninhun povu ki ta ser amor a se povu sen es sabe di undi el ben, di se stória. Anos é tudu analfabetu. Nu ta da go pa i más intilijenti di ki tudu povu. N ta pergunta un kabuverdianu, undi bu ben? Otu ta fla el é di Europa, otu ta fla el é di Áfrika. N ta fla, ki fundamentu ki ten? Ki métudu sientífiku ki foi fetu? Ki studu? Nunka ninhun governanti invisti na nos stória. Un povu sen stória go ta ivolui. É pur isu ki Francisco Carvalho é kel ómi. Dja nu ten 3 primeru ministru, ninhun ka bali pa nada en termus psikososiokultural storial kabuverdianu. Tudu é zeru a skerda. Es preokupa so ku aeroportu, faze aeroportu sen avion. Aô é 4 aeroporto, bu ten 4 aeroporto internacional, aeroporto na tudo ilha ka ten avião. Agora o aeroporto fica lá na Maita tem um mês avião ka ta ba mai, agora um aeroporto um mês parado. Funsionáriu di aeroportu ka ta bai aeroportu pamodi ka ten ka ten avion, el kuzê ki el sta fla aeroportu? É un lokura. Bu ten portu na tudu ilha, ka si ki es faze? Ka si? Ka ten barku. Gente, we need to change the way than we see, the way than we think. Nu ten ki muda es manera di nu pensa. Imigrantis di Kabu Verdi é un pitróliu, é un diamanti, é un oru, é un urâniu brutu ki nunka sploradu, virjen. Ki nomi ki es atribui imigranti? Txeru maleta. É tristi. Txeru di maleta. É tristi. Imigranti é pa fla-l txeru di trabadju, txeru di dinheru, txeru di saúdi, txeru di família. I ka txeru maleta. Maleta. Pamodi ta txera sábi. Imigranti txeru di salvason di Kabu Verdi. Fábrika, indústria, otéis, ristorantis, kablereru, salon y mekániku, piskador, tudu, agrikultura. Imigranti ten tudu kela, skóla, dotor, médiku, infermeru, profesoris, arkitetus. Injinherus, tudu ten imigranti, imigranti pa tudu lugar, pulísia na Mérka, na Europa, kabuverdianu, tropas, pesoas formadu na várius árias, são milharis. Kabu Verdi ka ta tra un proveitu di nada di imigranti. Kuzê ki nos pulítiku ta uza di imigranti? Poi dinheru na banku? Manda bidon, manda un karu, faze un kaza, dispôs ba putaria na Kabu Verdi. Puder di imigranti. Puder di imigranti é poi dinheru na banku, faze un kaza, manda un karu, manda bidon i ba putaria. Tudu kel rikeza ki Kabu Verdi é úniku país na mundu ki ten un rike, maior rikeza di Kabu Verdi umanu, kapital umanu na mundu ki ten fora di se país é Kabu Verdi. I tudu maioria so Merka ten más di ki populason di Kabu Verdi, imigranti na Merka. Na primeru mundu, baxu di Trump, N ka fala-u na Europa, algen ta papia diferenti lingua, injinheru di konputador, injinheru mekaniku, algen formadu na tudu tipu di aria ki ten. Enprezáriu karagadu di dinheru, djugadoris di bólas prufisionais di disportu, un país ku tudu rikéza fóra di país. É úniku país na mundu ki ki ten númeru di se rikéza más fóra ki di ki na Kabu Verdi. Kabu Verdi nada ka ten, pamodi tudu algen sa ta sai. Dja pa nu pensa. Francisco tudu keli Cabo Verde ka meste dinheiro di China ka meste dinheiro di comunidade europeia Cabo Verde ka meste endivida políticos de Cabo Verde como kel dinheiro ta bai pa es es ta faze vida boa e kela Francisco ganha primeiro ministro e ka ten necessidade di txeu ajuda e ta toma ajuda si ma ka meste txeu ajuda não é só bu fase imigrantes dja abre porta gente se tem razão ou ka tem razão se tem razão nhos da dedo pa altura é só Francisco fase assim alfândega 2 anu sen izenson i sen pagamentu, izenson pa tudu algen traze kel ki bu kre traze. Tanbe, enprezáriu ki kre poi avion pa vua di Europa pa Kabu Verdi, basta nhos tene tudu dukumentu, sta tudu tratadu, tudu koza, anos é so pa nu da aprovason pa nhos ben. Tudu é na nhos kusta, tudu é kuza, poi algen intxi Kabu Verdi. Intxi ma é algen di nos téra, é algen ki ta papia língua ma bo é bu irmon ki eu ten milha, sentenas di anus nhos ka odja, milharis di anu nhos ka odja. Kel-li i nomi sta nhos izajera, ki nhos ten 20 anu, 30, 10 anu nhos ka odja un na Europa, na kel otu, na kel otu, nhos ta inkontra na Kabu Verdi, nhos ta viaja, ta bai ta ben. Nhos sa ta odja irmon, primus, konhisidus. Kenha ki tene barku, ki tene barku dentu na, na stranjeru? Tudu imigranti ki foi se sós kunpra barku ben Kabu Verdi, txotxi ka poi barku na mar, bu ten lisensa, bu ta paga tudu inpostu, tudu koisa, ka ten burokrasia. Poku dia, poi barku na mar, poi kumesa, kumesa ta anda dentu di ilhas. É sin ki país ta dizenvolve. É rikeza ki nu tene. Nu tene rikeza inkondisional. Ken ki é médiku? Nhos kre ten un, un klínika. Mo Francisco fla, se un médiku kre ten un klínika na Kabu Verdi. Kre ten klínika, ben, poi klínika pa djuda koitadu. Lonba klínika li. Kel otu, professor, nu ka ten skola. Por exemplo, ami, ami, por exemplo, N ta kre ten un skola di artezanatu na Kabu Verdi. Pa mi N ten un skola di artezanatu na Kabu Verdi. Já N torna ripiti nhos. Pa mi N ten un skola di artezanatu na Kabu Verdi. Nhos sabe kuzê ki ten un skola di artezanatu na Kabu Verdi? Nhos sabe kantu família ki ta kume del? Nhos sabe kantu joven ki ka ta entra na droga, na álkua? Nhos sabe kantu minina ki ka ta ser prostituta? Nhos sabe kantu família ki ta pode ten futuru pa mininu ba skola, pa mininu ten medikamentus ô pa idozus? Nhos sabe kantu kazas ki ta poi beton através di kel un ses fidju na kel skola ta bende ses artezanatu ta ganha 2 kontu, 3 kontu, 5 kontu, 10 kontu pa dia? Bu sabe kuzê ki ta ten? Nton é kel-li ki é transformason. Ulisses Correia Silva, José Maria Neves, Carlos Veiga foi um desgracia pa povo de Cabo Verde. Gente, Janira pode grava, nhos, nhos tudo pode grava, mau que nhos, nhos pode grava. Ka tive um, Francisco fla, ka tive um política social. Nhos flam que política social que foi implementado na Cabo Verde. A mim por isso que me admira Francisco. Ami ta admira Francisco Quintas. Nhos fla-m un polítika sosial. Nem nhos ka sabe. Algen sa ta oia live li sin, es sabe polítika sosial só di fala. Kuzê ki é polítika sosial? Polítika sosial, pa xa da nhos un X izénplu di polítika sosial. Saúde di grasa é polítika sosial. Skóla primária até termina liseu di grasa, polítika sosial. E também formason na áreas técnicos e política social ki bu ta fazel sem alguém paga. Casa para todos, mas que aquele que Zé Maria Neves faz, mas aquele é casa para todos, mas está lá advogado, está lá deputado, está lá enfermeiro, lá está professor, está polícia. Na São Vicente, polícias que cumprem a casa para todos. Ago modi ki bu ta atxa 20 pulísia moradu na Kaza para Todos, kel otu algen moradu la na, na, na Sal, na Sal, sin, na Sal. Pulísia kunpra Kaza para Todos. Bu ta atxa algen go na, koitadu na baraka. Zé Maria Neves é um, é um, é um falhaço de Cabo Verde. E faze alguns kuza, e faze. Gente, N ta reconhece que faze alguns kuza, mas é um falhaço de Cabo Verde. É um falhaço. É, é, é verdade ou mentira? É um falhaço. Porque Casa para Todos deveria estava em projeção que nenhum partido, nenhum governo que podia mexer nele, se for bem implementado com verdade, com honestidade e com sustentabilidade. Casa para todos. Francisco, imagina, Francisco foi assim começa com Casa para Todos. Ele tem que levantar Casa para Todos, mas Casa para Todos está limpa tudo alguém. Oh, que fazer Casa para Todos. O que Zé Maria Neves está a fazer? São Vicente tem aproximadamente, hoje está numa reunião com alguém de São Vicente. Por mim, nós estou já assim, nós que te percebe nada de mim. Francisco, se ele, alguém se tenta Francisco, mas minha manhã quinta pode estar aquele e também Domingo N ta konpanha-l, N ta ten dos dia ku el pa N da-l nha suporti. É ka so pa vídiu, má suporti ki el meste mê. Francisco meste suporti spiritual. É kel-li ki gentis ka sa ntende. Tudu algen krê papia sábi, tudu algen krê sta djuntu ku Francisco, tudu algen krê faze fotu, tudu algen krê krê odja kuma el gosta di Francisco. Francisco ka meste. Francisco meste suporti spiritual pa xinta, algen ki ten vizon pa xinta pa papia ku el, pa el ntende na undi el sta bai. Porque precisa de suporte. Francisco meste suporte. Pamodi kel suporte spiritual é ka tudo algen ki ta pode dal. Pamodi sta algen ki sa djobe-l pa interesse próprio. Francisco meste suporte spiritual pa, pa, pa tadja-l, pa ilumina-l. Então, kuzê ki ta kontise? José Maria nem foi casa para todos na São Vicente. Ele devia acabava com tudo barraca. Naquele 15 anos. Na undi ki ten baraka, na kel un zona, bu faze es la, pa bo ba faze un kaza para todos. La ten 2000 kaza, kaza, aproximadamente 2000 kaza lata, ki algen fla-m. Algen di São Vicente ki fla ma N atxa un númeru mutu txeu. Ma N sa poi, pur izénplu, xa-m poi, é algen ki fla-m ka do, aproximadamenti 2000 kaza, kaza lata. Ma kel-li é mutu txeu dimás. Mi N ka ta kridita ma N atxa. El fla-m, ami N ka sta la, N ka sabe. Mas kuzê ki ta faze? Abo bu ta faze kaza para todos, la na kel kaza para todos, la mê ten jardin, la mê ten skóla au ladu. La mê ten xafaris, kazus di água, pa tudu kaza para todos ten água, ka? La mê bu ta kria-s kondisons ki es ta vive tudu djuntu. Es ten ses loja, es ten ses bifana, ses lugar ki es ta bende, ki es ta ganha pon. Purki si bu konsentra na un kaza para todos, 300 família ta mora na kaza para todos, kel 300 família ta kunpra arroz, e ta kunpra azeiti, e ta kunpra pon, e ta kunpra leiti, e ta kunpra kes bazis isensiais, kes primeiras nisisidadi. Nton ta ten lojas a volta del. El ta jera txeu dinheru la. Abo 300 algen é kuazi un, un zona. Porto Mosquito ka ten más ki 300 algen. Ten un monti zona ki ten menos algen. Nton, kuzê ki ta kontise? Família. Nton, Francisco Carvalho é tudu kel-li ki el ta ba faze. Tudu nomi saluta. Ami nha preokupason di Francisco Carvalho. N ta fla nhos di fundu di nha kurason, kuza é txeu, kuza é txeu. Agora, kuza tanbe ka ta muda di un dia pa otu. Ten kes ki é prioritáriu. Poi avion vua pa Kabu Verdi, N ka sa ta odja nada di dimás. Poi ma barku na Kabu Verdi tanbe N ka sa odja nada di dimás. É sô ranja un xis imigrantis, es kre poi barku. Imigranti ka ta poi barku pamodi ka tene kondisons di poi. Bo ten ki kria kondisons. Ke burokrasia, tudu kel makakisa ki es ta faze. Nton, saúdi tanbe, ospital. Olavo dadu 50 milhons di euro pa faze ospital di Ponta na Praia. Nonde ospital? N tene li sini. N tene li sini. Olavo 50 milhons di dóla, di euro, pa faze ospital ku Valmberg, ki é diretor di ospitais internasionais na ajuda umanitária, i tanbe ku Casa Santa Fé di di Porto. Olavo sina da 50 milhons di euro. Nonde ospital? Ospital sta só na papel, sima Janira fla. Nton, gentis, pur isu ki N ta pidi tudu nhos, Francisco sta li na Mérka, bo ki é imigranti, ka bu spera kuzê ki Francisco ta faze pa bo, nau. Kuzê ki abo bu ta faze pa Kabu Verdi? Ka, kel-li Martin Luther King fla, no, Obama fla, Don't ask what Cape Verde can make it for you, can do it for you. Ask yourself what you can do it for Cape Verde. Ma el fla-l na Amérika go, what? Don't ask what America is going to do it for you. Ask what you going to do for America. Nton, é kel-li. Kuzê ki abo bu ten di da Kabu Verdi? Nes djuntu ku Francisco li, kuzê ki abo bu ten di da nes? Porque Francisco ten ideia. Agora, bo kuzê ku tene di bu da pa entra nes ideia? É pur isu ki manhan, na duas, kuatu óra di tardi ate seis óra, Francisco ta sta na Asosiason Kabuverdiana di Brockton pa tudu kabuverdianu sta la. Gentis, nhos obi li, ka bu ser ignoranti. John Kennedy, é Kennedy, ya, is a Kennedy, N fla Obama, ma Obama uza-l tanbe, is a Kennedy. Nton, kuzê ki N sa ta fla nhos li é muitu inpurtanti. Ya, estudo provado. Ah, é, César Gomes foi estudo provado ki ta fla ten 12 mil kaza di lata na São Vicente. Ma mi nta atxa mutu txeu. César, N ka sta kontra bo nau. N atxa-l txeu dimás. Bu sa ntende? N ta dimira. Mo ki São Vicente ten 12 mil kaza di lata? Dja pasa 35 anu di dimokrasia pa ka tradu kes algen di kaza di lata. Nton, pur isu ki N sa ta fla nhos, gentis, kuzê ki bu sa faze pa Kabu Verdi ku Francisco? Bo ki sta li na Mérka, é bidon ku sa ta ben manda pa Kabu Verdi? Ti no ka kansa di manda bidon? Responde-m. Ti no ka kansa di pasa Nhu São Filipe, bai resgata? Nossa Senhora da Graça, Nhu Santo Amar, Nha Santa Catarina. Abo bu ka ta muda nunka más. Ou manda un karu pa bu pode sta bazofu na bu zona, pa bu sta dentu di un karu, ou ba faze un kaza. É kel-li ki bu sta pensa ma bu pode faze pa Kabu Verdi? Abo é más di ki kel ki bu sta pensa ki nunka bu fladu, imigranti. Abo é un diamanti brutu, abo é un oru brutu, abo é un prata brutu, abo é un pitróliu brutu. Tudu imigranti é un enprezáriu, kada algen na se ária. Pamodi bu ten kondisons. Agora, pa bu ser ativu, bu ten ki ativa, é bo ki ten ki ativa. Ami N pode da-u un tilifoni, bu ka ativa kel tilifoni, bu ta fika ku tilifoni, ma bu ka ta txoma, bu ka ta fai nada, bu ten ki ativa kel tilifoni. Abo bu ka pode ser putensia si abo bu ka rifina bu putensia, bu ka pô-l en prátika. É pur isu ki N ta fla-u, nunka ninhun pulítiku di Kabu Verdi, nhos imajina, nhos imajina Alex ta trabadja na un prugrama internasional di Kabu Verdi so pa ta anda pa kumunidadis, na Institutu das Kumunidadis, so pa N ta papia ku imigranti, ku investimentus na Kabu Verdi. Nhos ta fika ka ta durmi, bo nhos ta sunha so sunha. É sonhu ki ka ta kaba, pamodi nhos sta so denti raganhadu tudu dia ku ganda ba Kabu Verdi, pamodi nhos nhos sta mortu, sakedu ta anda ta trabadja, pamodi ti otu dja perdi vontadi di ba Kabu Verdi. Bu sonhu ten, nhos se kantu sonhu ki imigranti. Nhos, jenti, nhos fla si N ten razon, xa-m papia ku nhos diretamenti li. Kantu sonhu pa Kabu Verdi ki bu tene, ki bu tene na gaveta guardadu? N ten razon o N ka ten? Gente, é kantu sonhu ki, ki bu tene pa Kabu Verdi engavetadu? Ten otu ki bu skese del. Bu fika só na sonhu. Nha se pamodi? Pamodi pulítikus, bandidus, kuruptus mata bu sonhu. Francisco Carvalho ben resusita bu sonhu. Exa reganhadu sima Show dimas Aníbal Aníbal ami N ma bo po ten un N ma bu gosta di bu ten bu rádiu na Kabu Verdi bu kuza di komunikason na Kabu Verdi ami N ten un monti Djentis bu ta faze un pergunta bu kabesa kantu sonhu kantu kuza ki bu ta pensa ku Kabu Verdi ten otu ki dja bu diskese pamodi dja es matau El, bu ta atxa ki ba mexe na el gosi li é dor di kabesa? Hã? Nton, pur isu ki N ta fla nhos, Francisco Carvalho, el sa ta ben tra bu sonhu ku tene na gaveta bu a Kabu Verdi. Bu kre ten un barku na Kabu Verdi di peska? Barku é di li ku ta leba, mar sta la. Nha gente, bu ka sa kumpra mar, bu ka sa faze mar, no. Piskador sta la. É só barku di li pa bai, un boti. Ten kes botis di pé. Mi N atxa na un lugar, N atxa un barku di mar, un bon barkinhu, ha? Barkinhu quer dizer rápido. Pa 2000 e tal dólar. 2000 e tal dólar de seu 200 e tal conto. Essa na terra em good, em bom condições. Um bai, um para frente dele, um corre mão nele, assim, na minha mente, um sonho lá cá, assim, que ligou, sim comprar, que um pôr na barco, que vai Cabo Verde, um pôr na mai, um põe 4 ou 5 pescadores ou 6 pescadores ta piska na el, ses família ta ba sai di miséria, ami tanbê nha negósiu ta omenta. Agora, go barku sta nha frenti go, dinheru sta na banku. Agora, mo ki N ta ba rinka go kel barku go pa N poi go pa bai go? Ami sonhu N tene la si la, ala prátiku. Pamodi pulítikus di Kabu Verdi, Carlos Veiga, José Maria Neves, Ulisses foi assassino di sonhu di imigranti. É por isso ki kel 8 kriansas ki morre, recém-nascido e prematuros, na 20 dia, É kulpa di Carlos Veiga, di José Maria Neves y di Ulisses Correia Silva. É es ki toma. Na kanpanha kuzê ki es fla? Nu ta faze nhos ospital, nu ta poi nhos kóre faze operason, skóla di grasa, saúdi di grasa, nu ta da nhos kel-li, nu ta da nhos kel otu. Es ka promete, Zé Maria Neves promete ti elikóptru. Zé Maria Neves, anho é mentirozu. Pa N torna ripiti na palavra ku kalma, nhos nen ka grita. José Maria Neves é un grandi mentirozu. Fla-l leba-m tribunal. Zé Maria Neves, Santana fla nho, nho é pilon di mintirozu. Leba-m tribunal, N ta prova bu mintira. N ta prova-u kantu mintira ki bu tene. N ta prova so un. Un di kel xa N prova-u li sin. Sta na jornal, sta guardadu, sta na YouTube, ki nhu fla ki nhu ta leba un elikópteru pa ivakuason. Anho kel elikópteru, kel elikópteru ti na undi kel elikópteru sta? Sta na lua, ka sin? Ha? I non kel elikópteru. Dixan das kaldeiras ki nhu toma 0,5 por sentu pa nhu sa ta urbaniza xon, nhu sa fai kel-li. Xa N torna nhu mas un, kel sa na sa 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 tudu guardadu. Nhu ta lenbra nhu ta lenbra kantu nhu fla di kel parki ki nhu ba faze un aprizentason di parki ki ta sai la di fundu di Praia Negra, di Koka Beach, txiga txiga riba praia. Ki nho, nho Áfrika, ki fazedu kel uma enkontru ki é pa apresenta kel-li, kel-la. Na undi ki kel kau, kel kau sta xeiu di kokó, ki algen ta faze pupu na kel lugar baxu di praia. La na kel kau sta xeiu di lixu, ti inda. Nhas irmon, i di Ulisses Correia Silva, Merkadu Koku, Oscar, kumesa ku Ulisses Correia Silva. Nton, pur isu N ta fla nhos. Agora tudu algen ta fika li, Oh, Zé Maria Neves, ko papia si mo djentis gosta. Ki raio algen gosta di Zé Maria Neves? Un kambada di doidus kabu-verdianu. É nhos ki ta suporta kes algen la ki tene país na disgrasa. Kulpadu é ka Zé Maria Neves, kulpadu é ka Carlos Veiga, kulpadu é ka Ulisses. É nhos ki tene tudu es disgrasia li na Kabu Verdi. Pamodi nhos sa ta pusta na un mau kondutor. Ora, i nen nhos ta difende, nhos ta ben briga, nhos ta insulta Alex. Ami, nha kondutor é Francisco Carvalho. É el ki é soluson di Kabu Verdi. Si Francisco Carvalho subi puder, da pa dodu, ma e ka ta da go. Pamodi da na praia, da prova. Ma si Francisco subi puder, e da pa dodu, el e ta pasa mas mal di ki tudu es. Se pamodi? Pamodi Nos tudu sa kridita na el i nos nu sta bai ku bo ti fin, ti bu ganha. I nu ami N ka sta poi nha kabésa na dúvida i bu ka ta pô-nu na vergónha. Bu ka ta poi ningen na vergónha pamodi pa u ki bu faze na praia, kel 600 kaza banhu, bu da-nu próva. Kel kaza ki ka tinha agu, bu da-nu próva. Kes zónas ki ka tinha lus ku strada, tudu asésu ki ka tinha, bu da-nu próva. Kes jóven ki, ki, ki bu konsigi da bolsa pa ba studa na stranjeru, bu da-nu prova. Kel taxa ki bu kaba rabidanti kel, bu da-nu prova. Bu da-nu X prova. Bu kria skola, kau di pulísia, pulísia munisipal, kes jóvens ki ka tinha trabadju, família ta moreba mal, gosi tudu mês es ten ses saláriu, es ten ses profison, ti ses reforma. Bu da-nu prova, bu da-nu X prova. Nton, pur isu ki N ta fla nhos, es mumentu li é mumentu Francisco Carvalho, ka ten dúvida. Úniku ómi pa transforma Kabu Verdi é Francisco Carvalho ku nos. Ka meste pa na sta ta vive di ajuda, di pidi zimóla, móda Ulisses Correia Silva, sô pidi, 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 país tudu ta da pa baxu. Ta dadu milhons pa Kabu Verdi, país ta bai sô si. kada vez más pa baxu. Nton, pur isu, N ta fla nhos djentis, N ta para pa li. Francisco Carvalho, más un vez, sta li na Mérka, bo ki sta li na Mérka, ka bu perde es oportunidadi. Manhan, 4 óra di tardi, na na Asosiason Kabuverdianu di Boston, i ta bai ti 6 óra, i dispôs tanbe nu ten na Pawtucket, i na C CACD, ki é Asosiason Kabuverdianu tanbe ki ten na Pawtucket, ki é na Rhode Island, ka? Nton, kuzê ki ta kontise pa tudu nhos, nhos sta la, purki Francisco Carvalho ben traze-nu prupostas, e ben traze-nu se vizon, mo ki el ta inplimenta. Francisco Carvalho ben traze-nu diretamenti di el pa bo. Ka bu perde es oportunidadi li. I é ka sô ba faze fotu nau. Pa bu tra nota di tudu kuza ki el ta pâpia. Bo ten ki grava, pa bu filma tanbê pa mostra pa tudu algen grava. Pa óra ki Francisco ganha, pa nu kumesa ta oia transformason pa nu fla sin, E foi ta fazeba kel-li, nhos odja, kel-li na Mérka ki el flaba, dja el faze-l ali. E foi avion ô koza di transporti, e ta kel-li, kel-la, nton kel-la dja sta fetu. É sin ki é pa nu bai. Pamodi si nu kontinua ku el, Ulisses, José Maria Neves tene kabesa djuntadu. Nuias sa kabesa djuntadu ku José Maria Neves ku Ulisses. Rui Semedo sa kabesa djuntadu ku Ulisses ku José Maria Neves. Júlio ku Ju, Julião Varela ki é sekretáriu di PICB sa tudu djuntadu. Kes ami sa da-m pena di kes algen ki é PAICV ki sa ta apoia-s. Ami ta da-m pena di nhos, mo Pedro da Mora, ami ta da-m pena. Gentis, N ta da-m pena pamodi N ta kla pamodi gentis é un é un é un pena ku ka ten di papia. Ta da-u pena pamodi mo Beto tanbe di Txadinha. N ta fla si, man, na undi ki es gente ta tene kabesa? Nhos kre more na mizeria. Agora, Pedro Amor sta na Merka, ka sin? Pamodi li ten tudu kondisons. Ma bo na Kabu Verdi pa apoia Nuias, abo ka sta bon di kabesa. Bo kuzê ki Nuias sa da-u? Kuzê ki Nuias ten di da-u? Nha gente, N ta garanti-u un milhon di pursentajen. Sima un nha amigu fla-m, el fla el é pikinoti dos bes. Nuias ka ten, Nuias ka ten nen vós. El é dibaxu Zé Maria Neves. El é dibaxu di Ulisses. Anhos kre disgrasia na nhos vida? Nton, pur isu ki N ta fla nhos, dia 30 nu ten ki da kel vitória a Francisco Carvalho, má pa más di 10 mil votu, pa Nuias, pa nunka más, pa ka brinka ku povu. Nuia sa ta brinka ku povu, Rui Semedo sa ta brinka ku povu, José Maria Neves sa brinka ku povu, Ulisses Correia Silva sa brinka ku povu. Nhos ten un presu karu a paga. Xa-m da nhos un prova pamodi i, i, i Francisco sa ta ganha. Nhos obi li. Houve un sondajen. Gentis, pa N fla nhos, pa mostra nhos un koiza klaru, gentis, si nhos kre nhos da dedu pa altura. Si nhos kre pa N fla nhos, nhos da dedu pa altura, mostra nhos nhos klaru ki Francisco sa ta ganha. Nhos da dedu pa altura. Gentis, si nhos kre nhos da dedu pa altura. Tudu mundu da dedu pa altura si nhos kre pa mostra nhos ki Francisco sa ganha 100 pur, 100 nau, 2000 pur sentu. Nhos repara, Ulisses nunka ba vizita koitadu. Ulisses nunka ba vizitaba mudjeris. Ulisses nunka baba fora. Ulisses nunka ben djobeba kumunidadi. Ulisses nunka staba na Facebook ta poi fotu ku kriansa, ku kel-li, ku kel otu, ku kel otu, ku koba txon, ku faze fosa, ku faze ku faze fonti, ku faze kel-li, ku ba djobe i projetu di futuru, ba djobe aeroportu, dja pensa na avion, dja pensa na guarda kostera, dja pensa na kel avioneta, dja pensa di tudu manera. Ulisses é mó dodu na na Facebook. É, é portu, é kel-li, é pexi, é Ulisses sa ti papagaiu el sa ta subi. Tudu koiza Ulisses sa ta faze. Nhos sabe pamodi? Pamodi sondajen da-l ki Francisco sa ganha-l. Komu dja el sabe ki sondajen dja da-l ki Francisco sa ganha-l, el ta faze un studu kontra sondajen. Kuzê ki el ta faze pa kon ki Sondajen inverte. El ta faze es studu. Ten es studu. Nhos ka sabe kel-li. Nton, kel studu ta da-l, ta fla si, Nau, si bu kumesa ku kuida di saúdi, bu kumesa paga algen agua, bu kumesa paga algen lus, bu kumesa ranja soluson pa agrikultoris, soluson pa kel-li, ba pa skóla, vizita idozu, vizita mudjer, vizita kel-li, bai pa la, faze isu, faze kel otu, más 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 kel otu. Sta so na Facebook, ben papia, faze bu post, kon papia ku bus kulegas pa konpartilha mas pa keli, ben aja Ulisses Correia Silva, ben aja keli kela. Nton tudu keli é un imajen ki sa ta djobe. Se pamodi? É pamodi Francisco Carvalho. Abo duranti 9 anu nunka bu faze kela. Dja el xinti kadera na rua. É keli ki el xinti. É ka kre bai nau. Ka ten tadju. Ulisses, anho nho ki planta, nho ki ta kodje bu disgrasia. Abo ningen ka sa ben karega-u bu krus nau. Nho nhu ten ki sai. Nhu pode faze kuze ki nhu Nhu pode faze kuza dijital, nhu pode faze enkontru, palestra, workshop, di tudu. Francisco dja sta na kurason di povu, ka ten tadju. I ora ki Francisco, komu e, tanbe es tene studu ki Francisco ta ganha PAICV. Abo sin ki Francisco ganha PAICV, xa-m fla nhu un kuza li. PAICV ta sai di simitériu pa glória. Po PAICV sta na simitério, nhos sabia di? O organograma do PAICV, a estrutura do PAICV sta na simitério. Nenhum povo ka kre PAICV. Abo ti militante ka kre PAICV, militante kre Francisco na PAICV pa pa tra PAICV di simitério. Abo Nuias ka kre PICV, Nuias kre mantém PICV na simitério. Rui Semedo kre mantém PICV na simitério. Porque Nuias se toma PICV, kuzê ke ta faze? É di Ulisses. Dja nhos fronta. Deus ka ta dexa pa PICV ba fika dibaxu di Ulisses ou dibaxu di Zé Maria Neves. Kela ka ta kontise más. Pur isu ki N kre fla kada un di nhos li, é muitísimu inpurtanti. Agóra ki é óra. Ka ten más. Ka ten sperada, ka ten perde ténpu. Dja nu sta poi pé na selerador, nu aselera. É un bes bai Ti das na txon Ti kore kes Dia 30 Oji é ki dia? Oji é 14 Sa falta 15 dia 14 mas 16 dia Mas ta pôr 15 15 dia Gentis Sin ki Francisco ganha Presidência di PAICV Anho nhos pode ba festeja Ami N ta kumesa 31 kanpanha di legislativa pa kualifikada. Tudu kes koiza ki Ulisses sa ta aprizenta, kel-la tudu, sima Francisco fla, tudu kel-la é riproduzidu, é, é fotokópia, é kópia. Pur isu ki el ka ta ba ninhun lugar. Ulisses ka sa ba ninhun lugar, ma el ka sa faze-l di kurason, el ka sa faze-l di amor. Nada feitu sen amor ta da, ta da, ta da frutu. Pa N torna ripitiu mas un bes, nada ku ki bu ta faze sen paixon, sen amor, sen verdadi, sen onestidadi, kel é mora baza kornu. Ulisses sa ta poi povu kornu. E sa enganau, e sa traiu, e sa atraiu, ka e sa traiu. Kuze? E sa ben poi un avionzeta pa ivakuason. Abo na 9 anu tudu koitadu ki mori bu ka poi, gosi bu sta ta ben poi pamo kanpanha i ben, gosi bu ka ta ben gana ningen, pur isu ki voz di povu sta li. Ami nta atxa ki Francisco Carvalho ten ki faze un kontratu ku voz di povu i ku tudu algen ki ta sta na voz di povu, un kontratu li di fidelidadi, ki es kanal li ten ki da Francisco maioria kualifikada. Agora, kenha ki nhu ta poi prizidenti, kenha ki ta poi primeru-ministru, ken ku ta poi kel-li, diretor di kel otu, kel otu, kel otu, kel-li é bu prubléma. Kel-li é ku bo. Ami N ka sa meste kel-la. Ami u ki meste é pa u ganha kualifikada lejislativa. Francisco, dia ku ganha kualifikada lejislativa, N ta Kabu Verdi, ma pa u resebe-m di di tapeti burmedju na aeroportu pa mi. Pamodi kel-li gomi merese. Pa poi un tapeti burmedju pa N sai na sala di vip. Pamodi N merese. Pamodi es luta li, djentis, nhos fla-m si kel-li gomi N ka merese. Pamodi bu sabe pamodi, Francisco? Ku maioria kualifikada, tudu kel ki bu ta sunha, bu ta konsigi faze. Ku maioria kualifikada, tudu imigranti ki sa ta sufri na stranjeru ta pode rigresa. Tudu kel ki sta na se reforma ta pode ba goza na Kabu Verdi. Tudu kel kriansas ki sta li bon tene un projetu pa Francisco. N ten un projetu, N ka ta papia li sine, ki é pa Francisco. Kel é spesifikamenti pa Francisco. Kabu Verdi ten soluson. I soluson é nos tudu. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Un beju di fundu di nha kurason. Ki Deus ta abensuanu. Ki kel ki N sa ta faze li é pa kalma nhos tudu. N abrasa nhos tudu. Pamodi é abrasu di Francisco Carvalho. Ki Deus ta abensuanu. Txau. I love you so much guys. I love Cape Verde. Ok txau txau Deus ku nos txau.